Ja, talo for lava le pai am bawa lunga o le whaafonga tāpua I a baisa fo I o le sila mai boa alo tātou mutunu ui le dei fo I tai ao o le aso tonai o le aso sfulma le fitu le dei o le basina o setema lua afe lua sfulma le lua wha moe o lo maduia oe I le dei tai ao o ia baisa fo I le ala fo I mai whanunga le lei
E malolonga fo i o le po na po, ia mai se le tutoula o ngā luenga o le vai aso atoa sa ngā pati ai i lo tātou utunu. Ia i o tau whaiwalo filima. Ia po amo tofi fo i sa to tofi ai tātou uma i le nā vai aso o tuana iatu. Manantu la, ia e wha mua pēle vi inga ma le whaaftai lo tātou tapau sili le langi, ona o lona hanga le lei malona alofa muti muti vale pēa. Ma le wha maoni o lo tau muri muri ia i tātou. Ia o lo mwhai. Ona topule ai le soifua manuia. Ia le ngāte le lolo le atunu. Ia e wha perfo ilo nā lofa mai ia te au le au o nei. O le o tātou toi wheloa ia i lumo le nuu ai le o tua o le nuu. Wheloa i fo i pu e o manu ai e le o pu e o mala. Tātou whesangsingia i fo i malaulua whesila whai. I lona lofa. Malona hanga le lei. Ia, wana le taui masuia i le kele o ka komere anga i whai. Ia, ai whai o upu a o tala. Ia, mo tātou winga fōi. Ia, ai ui o lea. O le lofa. Muti vale ma le wha maori le nā. O le tātou matai siri le langi. Ia, oi a te tai mai ai i tātou le nei tai au. Malo a fua tai au, o maua ai lao fōi masula le lofa mo le anga le lei o le atua. Ua tātou penei ai, i le nei tai au fau, le aso i whaapopo lo tau suifua, ia maseola fau i o le au au nei. Vi ia lava le atua o sa paonta, le atua o Isala Elu, le atua o Apele Amo, le atua fau i o Samoa. I le ala whai mai o le atunu o le nei tai au. Bara tu le tau au talaina le fau o manai e lo tātou vānu nofo. Wale ta whatolu o pa ia ba mamalu wha le malo, o pa ia fo i mamalu wha le atua, ia e teina le fo i o pa ia mamalu lo li po i ai le tau singa wa tele tu mua pule ma le usonga, a wā tama ma ainga ia, ainga fo i matama, o ainga o papa, ainga o o ainga na te whai wha, ia ma ainga fo i na a tu te whai toa, i le pa ia mawalunga, ma le lo Samoa, mai ona tala wha asolopito, i le vavause i o mai i le tai au nei. Manatu, i ole ale o Iese tala. Tau e na sau le vai lau whaafonga tā puai i le dei fo i tai au. Ia, ma le whaatalo whaalo ia. Ia te utau lau whaingaluenga tutofi le tua mautou fa le tua i whata whaitaulanga i fia. O whea lava le tō vide o lo o tō ngālu lue puno wa i ai. Ia, ai maise fo i le toi mapu mai i mauta malawa. O i la tau, ia, sa tala whauto, i le asuasuino le puvai o le ola, malolo mai pensione, malolo mai manu malo, ma le file mu, ia le nā, whatalo whatuai le nei tai au, malolo soi fumanuia, tabam tina matua le mwhailawa na whangaloina o tau, panga tō tino, Savea, e maise foi, o le tautuaina o le siufonga o Samoa, ma le radio Samoa, ma le au whaingaluenga atoa, e maise le pulenga, ma tino mātutua, o wholo whātu le nei tai au, ia ma le whaamue moe, o lo manuia oe. O le tinga fōi o le tele o meo whaana me lave ftuleni mai le nei mai teimi o le tausanga, ia maise fōi le tele o whaamai. I oe, ma meo on unufe, meo unufe le tau le puni alava. Ia pole anufe fōi, pole virus. Ia o le alava ele i alu ese atoa, ia le tulangalo, ia le COVID, ia le furu le o sau. Sau e male meo le kangsusu manki, sau e male kangsusu o le moa. Ia le mea ngai kupu ko o fua, kaloke fua mea ola male kupu o le vesi male pisi ai o tātou. Ia lātou whamai. Ia e vi ia lava le atua le nei tai au, whamu moe o tau, ta mamtina mātua mtu asen sine mauta malawa, la tau fo i olo i mauta ngase o fale o tangata mātua. E lemba whai una whaangaloina o tau i le nei tai au. Sesi atu i mauta ngase, e le ngata i middle moa, whapena fo i Aukilani, ia mese fo i Waitakere, man offshore, ma so o se whanema i lava. O lo o whaata o tuli ai o tātou ainga, matua, ia o uso pele ma whanau, whaata lo whaatu le nei tai au, manatu fōi. Ia, o lo o au ngā tongi whitinga li mtu mai tai fo mai, o le alofa le nao le atua, o lo o tau wala atu ia i la tau,
e le ngata I vaila au o whala au o whatonunga ma whautuanga ia mai se foi o tautonga o whaatino ia manuia a ao li imtu mai tai fo mai le au tausi mai pasi ia e tau wala tuai ia le nā fo I manuia mo o tau toi wha fo sia le malosi me toi fo iatu I maota malawa o ma futa ma ainga ma wha uopea le tautua e le nganta I e kalesia ia mai se fo I te tonu o ainga a o le tautua ai tau malele mai I New Zealand nei I o tātou ainga I Samoa Whatalofa I tafa e fio le lalolangi o le kilope a lo o au mau malala ma nopia I ai Samoa ma lola soi fuamuduia po o Australia po o Felestete o Australia po o Hawaii po Amerika po Europa ia po o Felava Kanata Alaska Whatalofa atu tātou por Clambe le atu Pasifika tuila mamanua a lola soi fuamuduia ia ai le ngata fo I lea o lau whanua ele o le tātou watunu pele I Samoa o lo wha muli mai ai o tātou mātua pele o ainga wo me masani I le tautua ina fo I o le tātou malo whatalofa whapitoa I le whainga malo o le tātou watunu pele I Samoa I le fio lana fionga I le au mamalu o le malo o le tuia ana tui male le whano a le toa sualau vi le lua malana masiofo a pea fo I le sui o le whono sui tō fia ma le masiofo ia e teindane fo I le fio I lau fionga le tumai tai paramia ia ma lau kapeneta le ainga minstar le fio lau fionga I le sui paramia ia fa pea fo I minstar le kapeneta lau fionga I le fong of the lai ma le sui fong of the lai ma malu fo I le lai tu vai ia I le te tai o le tua ngai fa pea fo ia le mamalu o sui sfono umo le paramene o Samoa fatalo fatu le nei tai au futia o sola le nava ia so atu mga luenga sa fita I tunga iai ia tele mena tutupu I le lao ia so watuana ia tu e o avo ia le tatu tala noa le tatu ori ia o tala mali o tala fo ia fati ngā uru matu ai mo solo fefe ia makala foi kake makwas krie ai la fo ia suanga le nao le vatele tatu te tala noa mfa so fo iai I le so nisi o lo asi I tatou nei fo I voi teimi lo te sanga asi mai atu nu mamau ia ma to ai tonu fo I lau fanua me ele au ke lani nei mau te rua fatalo fatu le tatou por kalame fa talo fa pitoa lava I lo uso pele ia ailu patea brand la fonga malolo ia fa pefo ina yo no uso sunga to lau ia fa pefo I le uso ya sama o taua ia matua fa fide ia malanga siasi mai fo I filo I mail tina le ainga tina pele ia sae la fonga malolo ia o fa ta autoria I fo I ngase le tino after le tua to e maua le avanoa tātou te so ta iai ia ma whapena fo I ona whasoa ia e se teimi e whai o lawa le tua au wala ma avanoa le lei e ma whai o na tātou so ta iai ia ma mafuta ma whaingisi story mani ori o kakoraiki e wa masingola o lava vale I le ungveskema ma le auta taa I le levo le po Iau I ngana o la fui vai tau o tātou. Le whaile tala le tosi. Mātou la iti sa mātou whaia fui mea te maiti wōwhi na mātou tua lai whaia mea kamiki. E rei kua mea kamiki inga whaia soi. E ale nasi ngai kuki lo le le ale wingo le story. Patalo whapitoa le tai au le nei. I lunga le tātou apio fōlinga. O le apio fōlinga le Radio Samoa Facebook page. Ia me se fo le tātou YouTube channel, ma lolo se fo mwia ia tūtou uma o paanga ale si ufonga Samoa. Ia mo le Radio Samoa. Ia mo se, o le tātou por kalambe tuli au pūpē le tele o tangata. Ai nao le tasi al por kalambe le stonai. Savea mo le Tanoa Ava e te mauai ia mea straight. Mauai le mea sao. Ia le nā. Lautou au ona. Savea pesta ta malangi le ulua I I se yuli. Ia, tu mrvao Al Harrington Levea. Fata lofa ia te oil nei te au. La tātou o e tāle pese le tātou te
Whiloa I alo I ai. Ia ona sa ili leo sa avanoa. Tātou te whaatalo whai fo I le tātou rua I li poti, ma le tātou whale tāwale le Henderson Cars, le whionga muli anga tele Shusinga, ma le au whai ngā luenga. Talo whalawa and warm Pacific greetings, kia ora. Haere mai, tēnā koutou kātou toa. This is the voice of Radio Samoa, 1593 AM in the city of Auckland, with Savea Pista Al Harrington, Don Bosco Technical College and Centre, saying talofa and kia ora to you this morning. Ia, lele, malo whaafitai, Don Bosco, ia marau tu pese fo i le reitai au e whaawhiloa i whaapitoa i le pa ia maulunga o le tātou tunu ma le au whaafonga, e pese fo i le sila mai mō mai tawhai fio le larorangi, o leo wa manfuta mai le mai tai o mei, ia whai fo i mafonga tau moli, ia o le fionga ia muli anga tele Shusinga, ma le mamalu le au whainga luenga, o lo tau tua ina i tātou, mai le whale ta vale,
o le Henderson Cars. Fatalo fatu mei, ma lolo soi fo mudbia, ia fatai fo i mole avanoa ua maua nei tai ao se i whaafonga le tunu ue le ngata le matango fio lo si ufonga o fo i ostima i ta i la le lei. Ia maua e mutua i malama lama le lei fo i le tūlanga o mendei o ta vale. Ia e saundo ia nei tai ao, ma lolo soi fo mudbia. Mei, pe ia walu mei, talo fa mei, ma lolo soi fo mudbia. Ia sa o hala, walu mei, ala tatu wa tali si pese le atu sa ili se tatu wa vanoa. Ia wafo ili whaafonga le tunu. Mairi longa luenga. Angale airi le radio Samoa, ili isi le mea. Radio Samoa. Taslima iba tomu. Ama. Far away where rainbows bear, colorful people everywhere, tropical suns and moonlit skies. Oh, sorry, my brother. Jerome Gray e o matoi tafa le leia le pesele nalanga e sele ola fai. Le ua maua mai mei. Fatalo fatu mei, malolo se fo madwil nei tai au. Malo la wasoi fo manuia sena Savea fastaila o bole matoa vanoa. Ia, o mai le tai au, ia, pe fo i lau vava i atu. O feo lolo nai te ngato lo o asisi atu, ia ma taltala no fo il tulango stavale. Ia fastaila mo le fasili Savea ia vaila vale saksangi fifia mai le malu le tunu ua fo ile sa ili ino le tawale mo la to ainga. Manai fo ile nea so manai le sulu la. Ia lelei, o le avatu ia te oele avanoa e whai ei ia lau ripoti. Ia si o whaalongolongo pe ei se me pa u ia ona o toi whaamanatu atu lea mawasili atu ia te oele te maitai. Ia whaftai lava Savea, ia mo le silafia le malu le tunu ia teimine o lo palu pe mo teimine so se tu ainga tal. Vale la vea ngamo lo a inga po e foi matu ta vale la foa mata vale la iti e whai lau filifilinga. O le iai foi tua inga maila vai tua inga SEP iai le haies, o le master manisho tua inga fau pe fa ele mahincho lua filua lua. O lo iai foi le matawhala o loa lo o whalu teminei, a whatau le mahincho lua fili tausanga nei. O na e anga wa ailea mo le malanga ma le toi foi mai Samoa, i le return tike lea a whai foi o whaale tonu le tūlanga le tauselini i o poli credit foi. Ia awa le vea le nā ma tūlanga e te matamuli ai, e mawhai lava na matatu ina atu ni so awala awale te tongi ina. Ma o lo iai foi ma le au whenga luenga e mawhai na sosohani ma e mawhai o na tala noa i lau lava ngangana. E ai foi la ia ai inga o le tatu whapu le tatu whapitoa lea. E ai foi nisi ulo foi sila fia le tunu e nisi o tangata mai whafota o kilani. Wa whaata wina ia matata avale. Ia ai le lava lo wasiasi mai le Henderson Cars e te tali tonu ai. Malo te whaftai mo le avana o tuina mai whaalawi loa toi foi niso tā wale o iaila mato whata wale. Ia, malo whaftai, pia leo te watu i e le sisi tā talandoanga e steimi o le huli, au le i tāpuria i o ngā luenga. Ia, la whaifon toi whaalau tele, sisi manatu, ai whaftai tele mo le teimi, ia munuia fo ngā luenga o lo o whenga iai, ai mesele manu le atunu o lo whaafongafonga mai nā. Ia malaka kamolino, Sa leila whaftai la Savea, whaftai mo le mata wanoa. Whaftai mei, ia, toi tala noa e steimi whaasoifua ia. Whatalo whatu i le sunga ia lino, ia ma le whaletua, ai mai se fo ia le tūlanga o le whalapuputonga fo le mo le soifua ma loloina. Ia e maua i le fitness, ia whapena fo ia le meo le whamalustino i loi tau mafa le lei, tau mafa pāleni, Fika Fitness, ia o lo o whatou tei e le sunga e lino ma le whaletua, whatalo whatou tātou por kalame. Whafonga mapusua, tālo whalava malolo soifua manuia, ia whapea fo i le Fika Fitness, o le uso i Ultimate Tai o Lucy Pilisi, mai se fo i Tas Wigo, se ngia le au noa, malolo soifua manuia, JS Julia Lii,
Whatalo whatulu tātou polo kalame I nganga Enrico Sio. Ia whapea fo I funga polonga salima alole soifua manuia. Sulu fole ese avoa talofa lava. O whamatu e tuwale whamatu aloso. Aftaile mafuta mai tātou polo kalame. Ele nei fo I au aule lesto nai. Whatalo whatu I sefana ia. Ia po o sefan panea. Malolo soifua manuia. Whatalo whatu ia shalom. Ole whatalofa whapitoa I le tina I sa e malolo. La fonga le nefo I taiao mauto umolo whatao tulia le mautanga sengase I middle moa. Whatalo whatulu tātou proklame ma mole tufu alo whaango Savea I te utu uma. O usuma tua whawhine le usufo I aiolo potea, lau fionga aiolo potea. Brent malolo ia mo ta uso uma. Ia tu lau sama taua ia matua whawhine o lo oasis ia tu. Mole atu la whaanga mai I le fionga le anori ia paito mreifi Romney. So alo po le sunga fo I le papari tele o mole atu la whaanga mai le sunga le pali tele. Te o la tawhale Maryland la veo. Ia whapea fo I o tātu a inga. Ia mole tatalo ina ia vave o na whafoisia le malosi o le tātou tina. Ia matoe te a mai I tua. Ia o le hawa noa e whelua iai. Ia mafuta pea I a inga. All right, let's go back to the island of Hawaii. But the wonderful song, Polynesia is Home by Whanana Jerome Gray. Far away where rainbows bear, colorful people everywhere, tropical suns and moonlit skies, romantic songs fill the night. Happy to say each time I roam, Polynesia is my home. I'll come back again someday. Polynesia is home. Friendly smiles that lights the skies. It stays on all the time. Polynesia is my home. Welcome to paradise. Happy to say each time I roam, Polynesia is my home. I'll come back again someday. Polynesia is home. Happy to say each time I roam, Polynesia is my home. I'll come back again someday. Polynesia is home. Kia ora talofa malolele. Polynesian sweetly says, aloha kia orana, the only way. Laughter and a tear
someday. Polynesia is home. I'll come back again someday. Polynesia is home. E ole na, le si ufonga mātango fia le na, o le whianga le alo lino mai awa, whana na Jerome Gray, e le ingalo fo i le nei te mali i le telo tau sanga wa tona iatu, ya maua le awa noe whawhiwhia whatasi e maia, ma malanga whatasi fo i maia. Ya, Polynesia is home, po whea lava tātou te o iai. E le mawhai o na whaangaloina le atu Polynesia, e mese le atu Samoa, sa tātou ola ma whānana wai ma soifua iai le tunu i o ngā alua leo kanga kai whaisia ngā mio whatalo whātu le dei fo i tai au o le fo i sa au o le vā o tau le ai ngā tufunga me se fo i ngā tau o lo ngafa ma le nei ngā luenga ma tua o whaiva lo filima o le whai foina o le langi te tau ma le langi malo fie o Samoa whatalo whātu sunga sua ma lo whalua ya su fo i le mena i taua ya mai se fo i loutou whalua tulo wena ma loutou fo i whalua malo whai o le whaiva ya po whela wala o angi iai le matangi le so ya ma whaatino ai ia le tau walunga o ngā ruenga ma le sama ngā te tau ya ma whaatafi si ai le lama avea ya o le te talo le nā awane i taina le efu o le fue ma le whau i lunga o loutou soifua ngalue ma le soifua tautua le soifua o le ua mamalua i Samoa ua malanga Samoa i fafo ma awhiwhio i atunu ue fio le lalulangi ma o atua i a ma avatua i ma lātou measina o le tū ma le anga o le tatau o lātou siva ma pese o le ava ma le swalofi o te mali i o feilo inga ma fasila fa inga ua whai wa fai i atunu mamau. E o lava i le ngangana. Wa o tawina ma wha fai lele ai i atunu i fafo. Ma lo whaafitai i atu. Tau o whai a onga. O i umaro whai o lato sao i le fwoi mata upu. I le tau fiofi mamau li umai o le tātu ngangana. Ma mole atu le whaafitai e Savea pesta i atu tau uma. O whai a onga. Mole atu le sāsia. Ia maisi whala puputonga o lo whai a lato wa onga o le ngangana. O le nganga fia le nama le whaane ne. A ma se fo le whainga malolo i nei le te mai tai paramia i a Jacinda Ardern malana kapeneta ma le paramene. Lea o lo o tu ese ai i a miliona ma miliona o tupe whaanganga mo le Pasifika. Ina ia ma whai o na whaasawina. Ma whaawo peo le ao wina o le tātou ngangana. O le ngangana a Samoa o le ngangana o le sota inga. Ya, le na. E le do se ngana. Le ai man tātou tūmani anga. O sola loa. O le o toi maua lo tātou. Atunu. Po ai tātou. Ki a leo wha mai. O ka ko ue o mai whia. Po whia se o ngā me o mai. Ia ko angala ia le a wa o le ngangana. Ia matau mawhai. Ia a o ina fo ia tātou whanau. Le mena na tupu, ina ua o mai ia o tātou mātua. Mai Samoa, le awhaifu se lau 5 awhaifu se lau 1 le fitu se fulu. O leo mai e saili malo, ia maita maiti ave leaonga. O le mea lana tūlai mai. Ia, o lau taba i ori fo lele walanga o umana whai i le research, mana mafu anga na lai. We nearly lost, the full control of our language. Na mai la ia lea, wo nai te mamtina, ua whai ngā ruenga. O le ala wale ngā ruenga, o whele whai ngā ruenga, whale whasimanu, whale ngā o si mea, ua o ngā luai. Ai tū nau ta maiti e oi lea onga. Ia o mai lo le whale, tū ua mai ma lea onga. Whalongo tū, ua tupu le whaala vilave, ua le ai se ta maiti te toi tau tala i le ngana Samoa, ma se upu wha Samoa, e toi la longa ina i tonu le whale. Ua matua wheleleia maolo ngang o spagri. Ia maolo ngang a kamaki kongo le whale. Whea mai kala
are ko inga I sion to lua fa mai awala. Wa fa longo wa poko lo o kari. Poko ka fa ngo finga ngui. Ya aka for kinga fa mai aya. Kwa ma ngai ala ngangwa. O se ka fa nga. Ma le lilo I manat. E alu pea tau sanga. Ma alu pea tau sanga. Ua fa pena lava ona fa tutua na ia tuai. Wa le o toi malama lama se tamai titi. Ia wa o le ngangu la ngā ka maki le ngangu le fale. Ia wa ngangu o koi fo I maloma kua ia. A o le o longa fo I la o le lau ko inga la kou ia I langa ngangu. Ia le ngā. Ia o whenga ngui umalo makangaka. Whenga ngui akulo ma ko inga maloma kua whenga ngui mai makamaki. A o ngā whaile loku fo I lea. Ua whai whapalangi le loku. A o ngā misa misa whapalangi. Parla vale fa palangi ya me uma tilo nei ai ya ole fa la velena ole timing. It was the timing when the parents were away doing all sorts of work to put food on the table and put clothes on the kids' back. La motu eto e fa ya tua o lulu mo lulu tamititi ua le malama yo wa pe ya le olo fo le na fa wi papelu o fa ko sa kwa le malama le ska magikile le karangwasko inga masilo matua. Yeah, anyway, yeah, that's another story and another day. And for in the tato was yes ile. So ale winga tonu le na la fam tlang o tu manga malangana Samoa le la wa au mai foi lana te tau le langi te tau ma le langi malofie o leo ua whaatino I atu nuu I fafo mo le atu le wha malo le inga tufunga fionga I angai o tupu ma o tau mena I tāua ma le mamalo lo tau whale lua ia mai se fo I la tau lo tau ria le whala I le so ia maua le on sai ma le lo tele ia ele fingo fie le anga le o se pa fa I pose o nga ulu pose o nga giu le mela ka I le au yo o la ka le kingo le baku o mo kingo le ngaka a ola ina mata tupa le au e ona saulo le au ma se I mai fo le a ano ma se I mai ma pau ya ai le utu lo mo le toto le utu fo I ma le lama le la le no vet o le nga o le vai o le ola ya la tona o mai fona talo tau ia ona sama lole mau o I leano al kamale ele nga ka ngau ai ko ingu male o mai fo ma kwa I baby smoother teimbilena wa matwa I matango fie la tau tangola tau fufua I fale tonu le tonu lo tino e tele o I totonga le tonu e tele o va ai male me fai ele ano male sama I tonu o totonga na ele va ia matatulo fa fonga le tonu ale ke fa longa ku pe kunga so fangua le fi mai kunga na I lore e te inu mal fatu tua I le vai ngau sia I le ano male samba na te fai le ngā ruenga le lei io le ngā ruenga lilo le nā toi fa le leia o totong o le numero mo ile vai ole ola o lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu o lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu anga iane ile maota o le fionga ile saoli po le li o ainga tuala tau wā tino tau pa u malwharitua ia peka marakamo tino junior ina ile sfuma le tolu Lappington Road I Otara sful tolu Lappington Road I Otara manatua nai mo fo mo le tatou vai avoka so swani tele ngase fo le mele fif pa u volea vai o le fif pa u le na tatou o tamatane sa ngā lului ma ta alo le tilo tau sanga o mawai ia o lola I da mātutua o le o koe mi ngoi kele fo lele ia ai we lo isi ngase tau tamatane lava la tau ia wa awe muso ke alu fo mai wa muso ka usesi lo ma
Ale o foi ka o mai kia nga va kuri ole me ke ola fali ya fa matu tuale fa matu balon se fu monuia fatalo fatu le sunga si yuli Josefo o le sunga fo ia la uli rei ya tapusoa fatalo fatu balol fatu to mo le tapo inga ile fa i foi do langi tau langi malofia na ia fo uso lo tau li le fala ya masaudi tu fo ia tapena le fa ma vai no le au ia ma tafi se fo yo le lama vea i se sa ninga fa pito lo fi na i Mount Tapet o Wairaka ya ma lo va taile ma futa mai fa mai Savea le ka lingo lo le malau le ki o malau po kalambe Tanoa Ava inei e le mato samanga tau leo lo fi nei fa tai tapu mai. Ia, le nā, o le atatu mo tāle pese lea, o le vii o a whenga. Ia, sa ngau fule aimba le laumbu o tūmua. Le whai mai inga ia uo ia mai a whenga mai se wha mure mole a Savea. A se kā mea se pese ngā mo mākou mo le mākou o whenga. E whakle nei, wak.
Ia le na, o na mori mau, mori mana o mai ai, ia le tō telefo, ia na ia o wō mai na ia whenga, mai se wha mura se vesi, tā mea se pese le na, o le vi ia le mātou nuu, lau mua o tū mua, o le vi o whenga, ia le na wan watu, ia wha maru si au fo ia te o ia o ngā ruenga, tiu te whai walo filimo lo whenga iai le so. O le o whata si mai le tua whine ia Annie, whai fo i o ia ma whonga tau mori. O le pulenga a le tātou whalatawale ua whaingoina ia ma o se whalatawale malawi lua fo i lana tutua le car for you Annie talo whalawa malo so i fōmanuia malo fo wha malo si o le uongo so le vai asu ia talo whalawa le se whamawhila o fionga so le netu la le fiasi ia wha malo foi tatou atunu ia malo atu foi pa ia malo le tatou atunu fai foi na mola no falongo mai foi o nanga de ka foi foi nei foi time ia le auli ia le asotona e foi nei le asotua le asa ia o nisi foi o tatou malo tatou atunu o fai na mola no fai foi na su mai tono tatou ia nei ia lo fatu mulia lava le fatava nei me se foi nisi lo fai fata tali la to apalai ia lo fata ia mo la to long ina foi ka foi you ia wa fora pala no tavale mo le ainga me se foi unha luenga ia o le so le lava me o mai ma te farta vale ia e fa sila tu foi o mo foi ni se telo tato yutu time nei mo la to uma lava lo fia na miele a pala mo le yutu ia o mo tato yutu ia mo tato 7 sila mal fa sila a wa ainga te fa pe fia na miele tavale ia le lava le su mai va ve foi na mo la tavale o na le tavale le tu o mi le time nei ia telefoni so o malo tato tu no lalama papa auto kilani lo fina pala mai ma approve o telo la tona lo fina via tato fo wili e me se fo telo tato SUV nei foi i ma to fata vale o le malo ia ini se tato vale la iti o fai fonta no mai pe fa pe o firma me se vale la titi mo le na la sene fai no fai ngaluenga ia me se foi le upa foi un fai na tele na no mi ai tato vale ia ma wala wala wa no te suma ia ma silsila ia mfata so vale ia ma palai fo tato finance ia fai no fia la tato finance pe fa pe ia lo ngaluenga full time ma wala la sene ni sila e fai na sani foi ma so ne sa mo ni so awala ne fai na ma wala vale o tato la to uma foi un fai na palai mai le mawatu mo kilania mo la no afa pe famnia ina lo palai fai na ma so sen fuatu le vale mo mota ine fai foi ona mo stanza foi le fale e on fai tanu atu le kiliva ia o yesi se fata le mai tu ina tu le ki o lo vale ia fa pe foi te fia suma o kilani te fia mai mo le la le o lo kilani ia fai na ma to tongia tu lo pase sen fai na sa e piti lo ka vale in ma to fata vale le se me fa faintale tongia ta la fu ia ma to te fitaria ma si pe fa pe mo lo ngal venga futsa mi le fai sa sani to le fainolo apalai fa pete benefiti ma wala lo tu peleona se lau iwe sulu ile vai aso in faina to sosani mo o ila to foi o mawanga luenga in faina a fa pe o va tu mal tolu ma sino fainga luenga ia talia ma si pe amolo pe slipi ma la sene e faina palai lo tavale mo nga luenga e fa fainga fie me o mo pe su mal fa tavale le call se lau trace of Roman Rewa o pe vili me fol ma to numero le ovili le telefoni vili fua ile oval se lau lo fitu fa iva novalo ia pe te comments mai foi lunga Facebook page lo faina au na toi ni se tato Samoa e fa mamla me ha tiri foi ia o le faina lo palai ia ma sen mai foi details va fa pe we mana mia la vele vale straight away ia le mato numero vili fua o le oval selau lo fitu five on valu ia pe comments mai Facebook ia pe te suma tato eva ile farta vale le ka for you ia faina mo sani toi mo o le mato li poti pupu atuna Savea, molene tu la le fia uli ia te felo ia ti foi ni si foi time ia ai faftai te leva matua vanore nei tu la faftai malo faftai fa sui foi o molte nei ani ia vai foi le ke ole so ka vale o so right filia ani foi kuli me se upa la vengore me o upa po upa ia vai si pa la vale ka ungor nga mesen I fosiaki masina, talofa malolo sa ifomuria, asiata nu au sala, e seta tango moa. Tātou wasiasi atu o ile tātou YouTube channel, malolo sa ifomuria,
i le whaile utusi Amelia Whaamoana, mai le loi Wellington, ia, whapea foi o na whaatalo whatu i a Justina, tui mawave, o Malai Sala so le whai, watching from Takapuna, talo whalava Malai Sala, ia whapea foi i a Justina, o oile silea. George Kineseli, e o paanga tō tino ane e tātou tāwita na o le ngutu, tā alofa malole si fumaria, whaaftaile mafuta mai, nanga fwoi ma le tūtua, ala si u whonga Samoa. Ma o tō umalava, o lo mafuta mamao mai, o leo te wawai atu lo i nainis, tone au waa malole si fumaria, whapea fwoi i Willa, malole si fua Willa, ia, ma le uso leolo o mai mua mai Perth in Western Australia. Ia, ma whatalo whatua le uso ia LJ, o le whatua o koe wa aile LJ, le tolu tausanga, le tolu vai aso o tuna i atu, ia a o tō e se atu i le tūlanga o le au o nanga ma le tūtua a le tātou le tio mai pia, e le whaelonga ina le onos full tausanga, o le tātou tūto tasi le e alu lava sfulu lua masina le le. Ia, o lo o wha wau pēr ma whaatino, ia lea foi au o ranga, ia ma tātou wha fia fianga, i na otu lai mai le marau fau. Ia. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha a pēse tino fōa o le potumalo o lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua lua lua, lima whāwalu. O walu se lau, lua lua lua, lima whāwalu. O le Parkinson and Bowskill wa silia mal se lau tau sanga lana tau tua I le ngau sia o maafa manatu ananga tā. O tau sa ili se maafa manatu mo se pele ia oe. Le Parkinson and Bowskill na amata ngau sia na maafa manatu. Mai le afe walu se lau walu ono. Wala au lole o walu se lau, fitu tolu tolu, wha tolu tolu. Pe emaili le info@parkinsonbowskill.co.nz mo nisi whaamtalanga. E mo io e fia malanga I Samoa. Whaafonga le lei mai ala. Whaaharu se se furu lima tā la pesiri atu le Texas chicken. Ai le iauria le sasfuru ono o ke topa. E te anga wa ai le se I e te ono manu malo ai. I pepa malanga e lua mo Samoa. I oe, e lima fo I poe te no fafu ai le tau Messina Island Resort. A nga I loa I le Texas chicken. Whaisau whaatau e siri atu ma le sfuru lima tā la e te anga wa ai. I le se I maua ai. Tanga I ane le tiasamoa.com. Tu uai au whaamaumanga mole nei se. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones
sapo, busy sapo, dressing holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile, and on every sweet corner you hear, oh, silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring a ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ia lana whawhianga oso se mai a King Afa. Rea waka ko o ni Kirisimas. Ia lea whainga. Ele ia se be popole fuara ngā mea. A usua fuare pese o Kirisimas. Ia wapea o tātou o ni Kirisimas. A usu fuare pese o le pongisa. Ia wapea waka ko pongisa a koa. Ale mea mongia. E kaunga ko usu le pese o le au. Ina ia awa, ina i pule le pule po. Ile pule a leo, male malama. Watala whatu i ate oi. Watala whatu i ate oi. Pea whai whatu aki mai lau lei tio. I le tautua mo oia si ufongo Samoa. I le nei fo i astonai. Ia ngare kari e ara kako mea le whai. Ia matatou fia malongo pui o le fo i le atunu i mea sa tutupu le nawa yaso. Ia wa nofo sila fia fo i le atunu ultulanga. O lea ua ave ese ai sa umalawa. Io o le Koviti, ia mauave ese fo ilalo, ia traffic light system fo lele a mumu mai wale o, a langu mea maka mai ua o, ai au o mai ua langu mori fo lele ia le mori, le traffic light system le taimi ia le COVID-19. O lano winga, ia ino whanga na e whae tete, whai mari e lau a mio fo lele, ta wana whai ia lau, fai lau mask, ia, ma fai lau tui, al mela leo o vai atune, ia leo mai ia sa pe o na whaatanga me na kāpeneta, le vaso na sei pa vai atune. Ia ua pula o e pe fai sa mask pele ai, a o lo whautuanga lo o mai il matanga aluenga mta uputo utumoto o le Pasifika whaatasi ai, ma le vaenga o le soifua maloloina. Fai pe lau mask, ia. It's always safe to keep your mask on, the social distancing, and always sanitizing your hands. Fufuru ngutu malima tulou whaafonga le tunu po whea ki kango ye fufuru yo fufuru mawhafango e re whea kol fufuru e fufuru wal mega lenga oso fo i malfuru la kouia ya ta ua tele ai o tātou ie no fo malanga ta tau pea o na whailo tui. You don't really need to show your vaccination certificate anymore, but still have it handy with you all the time, anytime. Wai e ale mea fole, mana tua laulo tui lele I whaia a lela I malanga I Samoa. Tau na whaia I le 24 hours just before the flight leaves. I au ngā le tui le nā. I te tonu o le luas fun ma le wha I tula ai e te le I malanga pe alu le wale le te mire nā ta ua tele la whai pe o le tui whatalo whatu I lau whionga fonti o le turisi Samoa live mai o leo te wawai o tolo o lo mafuta mai I le polo kalamile nei wha mai o se aso pongisa o le aso o le toi lalo popo ia ma lo lava Fato to a Savea, pesta, tau lava na usu se kako pese, I le au loko le. Ia, nala. Ia, tito solofuti ta alofa lava, malo, lau whionga fonti, lau fo I tautua I lo tātou o tunu. Koe mai o Loretta Lemmy, ma lor se fu mria
Alo fo I ma futa mai latou mai Sydney. Alo fa tu dato por Kalamba ya to. I must avoid lato olo alalam papa au I Perth, Western Australia. We have some students, scholarship students in Hobart in Tasmania. E voi o tato tangata lo wono nofo I lunga o kia guli le bea le nao lo elia nei I le meo le koale ma le aulo ma isi mini rale. Ia whapea fo I nai Cairns. Cairns nao whai mo o loa mo so sola I tangata mana nofo I nā. O le o koe ari ari mai o laku ainga. Pipi o sola e I ngā mo fe. E le wharinga tā wole o te whia watu. O le wharinga le nei mai le uso ia anai. Whaftai telea anai ma le whatua. O na lato moa se ato tupe. O le ato tupe le nei. O lo iai ia le card a le tangata e swafa ia tuputala. O le nofanga na mauai ia le card le ato tupe le nei. O le whaleta mea I Otahuhu. Tuputala a e whaafonga mai lungo le ala, po le tio, po o whialavo e nofoi, au nisi fo I masangi a kupukala. Whai ia o le o mawala o ato, mai e wheo lolo ala se leni te lele o lo iai tono le ato. Ia ai whamai ia le sunga a nai, malwhaltua, ma te lelo tea, ai longo atu lau fionsa pea, ma ai ia po ai sesi o lo uoi le nei teimi, o le o mawala o ato pa utu tupe. Te le se leni o iai, ma o te le tau ta watu, ai nao na whailo atu, le numera le telefoni, te wala auai. Vai ko winga le anganga. Nga fo la vangi lau pengi ma e vili o ia nai whapeo, o e kupukala le ngapa ulau aku. E ke aluaku malau ID, bono, e te aluatu malau ID e loai, o e moni le o tuputala, ia a oi fo le whaiu. Ya anai ia e sauni le lei mtua I whai le lei au fasiri fo le o fasiri makari. E loa ai le meo le tangata pepelo le la aloa koe avele ako. Ai wha se e singa mea masau fo le le au kawha ia ngai loro la ia le mele mele winga le anga le na. O lua tasi o ono fitu wha ono iwa tasi. O lua tasi o ono fitu wha ono iwa tasi. Sa Maria le anga le lei le nei le sunga ia nai mal fultua ia wa vai ano sistangat o levan ka kia I ngā mea ai avena le tupe o lut whalongo tu nei e ova tu au te leta o tuole le wha ingo le tupe anai o le soso ni atu le ia to e tango e whaitau le lei le tupe ia ona e vasili fo tasi fo la vasili le tangata le la raku nge pepelo oilem e fia leo fa ingo le tupe le tonu I. A o lea e inisi au kāto I tonu le melea. Ta o mai inisi kāto lo I tonu le atu pa utu tupe lea. Ia malau tu atusi. Wala ia a whafonga mai tuputala e ona ia le ato lea. Ia, it is your lucky day. Ia, o lo waso lucky le nei. U wha manuia le atua ia te oe. Aina loe le atua. Sa e matua I e ngalu e malosi I le lava yaso au le tupe fo le nei. O se tupe sa tangi atua I le atua. E ai le me whaanganga iai. Po se whaalave lave. Ia po le tutongi o le fale. Po se aita lafu fo I ua le mawhaiona au sia le lava yaso lela a tongi le merea. A le ua pa u whaafo se I ona o le matala. Ia po le whaatamala fo I po se it's a mistake. You lost it, you know, it fell from your pocket, or perhaps you lost it somewhere, forgot, you know, that you put it on the table or a desk or whatever. Ia pasai tongo fo I kangaro o whaia le na ave o le falta mea. Numera le na tuputala, walau telefoni o lua tasi, o no fitu, whanga ono, iwa tasi. Anai, a watu tangata, watu le, e au mai le mea lea. Ia longa mai ia Savea. Ia mai ia le talisao po o le tangata lea ua vele ato. Ina ia mawhai ona tātou malama. Nele iai ia alusa o le ako I le kangaka e o ngai le ako. O lea ua luas fulma le tasi minute o te aile tu la tasi I le tautu al si ufongo Samoa. Le radio Samoa sulima iwa tolu a mo I aukilani nei. E whai mai lo uso ia
Yui Aspinall, talofa brother, malo se fu Maria, a mo o lo Maria oi, ya me se fu le sunga ya Alan, ya ma auto uma, ya talu ona tu o le malo, ya ma vai tu fu lo tatu a inga i lo tatu tina, ya papali I tele mema Aspinall. Good to hear from you, my brother. Ja, le fai mai. E sa o le le ia o Savea. E le pule ia se pule o le po I le pule o le au. Ole o so fuole mo le pule o le po. Mo le po liuli. I le mele. Mo le pongsa. I le mele au mala malama. E o wala I upu ia. O upu maoli. Te au te marama. O le tā ua ia. O e lofo e maori ia le mea o le tāua te le ola I le mea le malamanga I le ola I le pukisa. Te ao te marama. Ia malo iui. O leo te mama ia tu le fe au lena lafo mai nei e tapsoa. Tā lofa tapsoa, alo le soifua manuia, ape, ia, whaatai fo I lau tāpo inga I le whaifo ino langi te tau ma le langi malo fio lo whaatino le teimile nei. Ia, o le malatapo inga tapso ape o le sunga se Yuli Josefo Lipine alo aftai le totoa fo ima le fatino ino le ngalwenga ya ma le sunga ya se Yuli Ray sunga ya Ray o se tasi fo I li malu le malo ma la fio anga o Samoa ya po le sunga fo ya la uli ya ai o le sunga I le matai tufunga ya po le anga YouTube po le matua whaiva sua tula wenga ropeti ya ma le mamalu fo I lo nātou whalua e na whaatino ina ma whai fo ina langi tau ma langi malo fie o I la ua I le nei aso ya atu fo I le malo ma le whaftai o lo whaanga nā ma ya pai ma le ainga sa tau whale mau, alo lava, I le ngā lurue fo I ma le tāpu ai, I le e fo I tū maanga ma malu o le tātu utunuu, ma le tātu nganu. O la tātu o e tale pese lea, fo I mai, ia, o na tātu vava ai lea, I se awanoa, e whaatele noa ai, le ftalenga ia tongsia, ia po le ftalenga fo ia fuata Pio Wilson mai le tātou wharata valelina ole o Mega Cars. Pa me moe lo manuia oe nei fo I au auli, ia me se fo I ngā ruenga o lo whenga iai, o malo longa, mai I tiute ma whaiva sa ngā pāti ai ile vai aso ua tunai. Malo. Savea ma le pese lea le usoe sa uia o ngā paua le mea waka maua. Au le langi o le timu fo I le muta o fitilo na muenga o tofai paloi mata fitilo fa I solo wa le taua I lona loto le uso e sauia o le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai le pauno le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau se mea ua au mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua le fia ai se fulu se nese I whaalavai a o se ato whalu pela vai o se papa mafu a mu ia la sano o file mulo na masa no sano se ia lo famai Ola wale mawhai Leu so e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina
Kapu mai le pauno le whaamalu lea ua e la ina ia whaamali e ina pau o se mea ua au mawaina whaalango lango mai i lo utau au e te mapua lo fi mai mafia o so ai le tau langa ua pia e la fua ina o ia o se tasi e lea no faina e maso e sai o lava lava e le taina puno masomali le ese upu e fai mai Leu soi sauia o le vai lulea e te tau ma faina Kapu mai le pauno le whaamalu lea ua e la ina ia whaamali e ina pau o se mea ua au mawaina whaalango lango mai i lo utau au e te mapua Leu soe sauia o le vai nulea e te tau mawhaina Mapu mai le paolo le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai i lo utau au e te mapua le na, le tautua mo oil si o whanga o Samoa Radio Samoa suli mai watonu a moi au kilani le pesele. Le usoi, e na o mātou malanga ma brother, whanana Jerome Gray, ia no fatu leo la autoe te wina le pesele sa tu sia mo suina fo i le whionga ia whanana Jerome Gray. O na whalongolongo e leo lo nā tali i o tini. Tini lau, whamai lo le tala tini lau. Dad, did you hear that? Uncle reshaped the song. For my what I thought why you know Uncle Savea le pese. Ona vaduro tala alontama fanana Jeromia Yatini. So what do you think? For my I think it's really good. Yeah, awai nei tu salu suina eristanga to resi pese mlespese. Ai lo wanga. If I pela So stangata lava na tusia se pese ma au mai. A whapeo se mea lofa fo i a te oe. Tango oe e toi whai whaale lei i se tūlanga mawalunga atu. Ma mātango fie. E le whafonga. Ia, male pese ai fo i o le stangata la tau ia. Ia, leo whatasi mai i al oso. Le ftelenga fuata. Alol se fua manuia tung sia. Pio Wilson ele nei fo i tai au le fia lau telenga fuata na vala wiltanga ta fa mol se tatua ia se vi i o fenga tau lo molo ma fo fau ia te oi wo mana tuai ia se tasi fo i o to manu o lo father in law le nale sunga ia fata le telo to sanga o mavai na lo ia na le no tango va pe talu si o fa longo mai ia fuata Ia alama Savea ia ke mana tua fo ia to aso fo ia ta macho matu ainga yo sa la le pen tu ma si atu fo ile falasina ta ia awa fo ila fo to ma fitanga fo i maltoina yo sa le lava ia le penga ngalo le fo le tu aso fo ia te bina su to i matala au tu ai fo ia matula so son tu atu lo au ia wa fo i se au sanga ile ainga ma le po ma panvale Ponsa. Le mali oti pala pa ia le tu. E sa le ia sa nganga sa bea yo e te la ma falo longo kwae e ki se ara ma ko kengi pa la falo longo lo po kala. Na patro ma me di morke. Ai o to tau e o ma fo fau. Ya ma lo lava uso fa vitai le tausi ainga le ia oi u fo i lo tausi e se o tama ya o le tua ale o lo tausi
Ia, o whamurianga fo ina e le lingi mai e le atua. E le vai eisis ai e te iloa le lei. O lo o whapena e pe ona pepese ai ia o tātou tangata mo tātou mātua. O le awai mātua ma tau singa le lei e toi fo i mai. Ia, e sa le lava Samoa Savea. Alanga fo e sele mea le sumalie fo i o le langona. Sumalie le winga la pamatalanga sumalie se langona fo le vai silatia o le mea la mga napa ilo tau tua le tau singa o mātua mturanga whapenga. Ia. Tapi la monga fo le PFT la toi tono ta itoloto. Ia wai ele ui whakangaka maingi a fo i mangia. Ia turanga whapela tau ia. Ia e ui mai o tatou whanau. Ia la. E ala tatou tau tua e tau singo tatou mātua ia papea fo ia grandparents ma turanga whapenga. Ia e ala mai o tatou whanau ai le ala mai a kako ata bea. Mali la. E whaalongo mauska e malo fo i ronkinga ai le aro whakama. Mera i fisiringi ai fo ir kama ir kingaris kemis. Ole mere ole ngai kama ki ole lua ole. Ole ala mere ki o nga ai kama le fasang e le fa longo muska i mai ki o. Ya, ngala vale ulanga. Liela. Ai se le matengo fiel mele le tosi matua. Liela. Le batu la pate ta ya. Ali. El paia mo lunga Samoa fer o meka kas. Liela. Mate fa soa po ai lava su mai matalo. E o lo se tango anga fo ile le papel sa no mai se papel la e mo bato ya matua tos. Na pa le me tau lo fifa longo. E te fifa longo foi le te ia mesa sa to faia. Mali. Te fifa longo foi pa fa so mai se tau singo matua ia tere aina i tala flaiti ono tau singo matua tua ile fango fi foi a pape foi o mo matua ngasi le tino tulanga pe e se lo fi te fa longo ia yo tulanga fa pe ane watau ia e se le matango fi foi what they law for in the faila ta itanga luenga na to i matua. Ia me tono ka ke tia de fiesta fala longo ta foi le pa so mal malo ta to tinu lo ni tanga ta fata wa sabe. Ma diela. Palo fa ta wo tele ta tele no nga foi. Awai. Man tua o le falta vale le omega cars e pe elo na fa tu sanga fo le amatanga o melele. Ia o melele uma e a fua i tonu o meu ainga. Ia a e mbolo no so tanga i le upu o le atua. Ma le fionga pa ia le atua. Awa o le atua o le upu fo i o le atua. O le tāua la o le fio ato le atu nuu ma o tau whasoa ma tala noa. E ia la le so tanga tāua o le nā. E marmala mo mo i tangata. A le marmala mo i tangata. Na o le ngango le atua mwhau na wha matala loto upu na i le langona o le tangata. Ia sa le lei level sa noanga Savea ona le mafu anga le nei ole mitanga la ma ole manga lu fa ta si ma suma fe au ya to ma te fa so le rapo le upu ma te fa so bo titono e kale si ya so mo ma wonga wenga ma dila ole matongo fie foi la aso su mai matala mai a ole latinu ta te fie la lo teido ole ai sei si ole au nga le tua ole matanga lu fa ta si Mali. Langa foi le peixe abenga maia kia. I tulanga foi wa. Tani mate fa so fa le upu i utatou tangata ta apele o ngala me ka sile so mo le aso sabia. Malo. Ya, man tu fo yo lo sunga e tupunga mai fo i se ainga o fai fi ya ma stasi fo yo ta uso lo fai mo te ia ia nga benga le tua le nei fo i vai taimi balana ma le kalesia o se la ngona mita na e tofu ta to mata le ni e ala ka ko nga luenga fo fa pisings ala e yo ta to so tanga i le nga benga le tua mo ta tu tangata o uso mo tino ma ano o lo fai le na to tua i le tua mata o swasu le vai le ola ya ala foto yo au la se tala mai na le omega cars le yas
Ia e whaptai lava mo le mātova no, ia sa lele lava saunanga Savea. Ai le se lo sa lo mika kasu, ale whaponga la kinu. Ana leo e ta ole tūle o fo yo whaite au. Pāsio te awa danga sauno ai. I ke volta o soa mai ai li peite au mai ko. Tala leo langa tau so lea. Madi. O pipi. E pipili. E pipili mai ko. Me momi anga. Ole ia te ia o maua tua ao tatua tunu. Ilanga vapea. E ia na wale pengi sa vale elita mititu. Te lela mena tupu Savea. Olo china, malo ka senge e kaposa. Ma o ave e maiko kangu I makafanga. Longa lava pa tonga sama. Wa eli ngeila I dungo le ngongi. Ai kangu lalo kongu mai au maiko. Ngapa ile ngongi kingo ko kangu ilalo. Ai ku la lima ilunga. Malu le lo kingaku mai sipiko. Alu le kaposa tu mai sipito. Kuku mai foi lele o kangaka e mo ka mea mai ko. Mai lo ilunga. Mai lo ilunga. Ya, mo mara kaposa. Sao kaposa se ma mo ka uso ilunga. Tasi vai ase vai. Walu la koka ko kama. Talo fai. Yo. Ya ale wa ole o tanga na balaudia le tua e tangata ya mai tangata pipili o le wa paite au nei ya ta te faite fo e se fole mawa ele si le fanga lo tato tua o le vave mo tangata balaui ta lava pele e le se fa sa lo fa pismisa lo veka kas o se fo mo le ta mi ta ti fa so ai dum le tio ma di ya ta la na fo lo ta so au pepela ya mai ko ya da bailo ya no pe talo fai o se ngang fia le na ya ada nga ngala berfatai la sunga sabe mo lo matova no ya si le fia for tato no me mo weton siamal o meka kas le lu selau keben istrai mankau lu selau keben istrai mankau matongo fia tele avale failo tiringa petu tala mai au o le so e lua tato fo wencha le la lu fafo e mata avale la i ke lua e ke lo wala ba foi le saonga le ya so a sabe alo ya na o tau ai le ai o la strona ia le lava ia atina ne toi fa pe mau se me le tu folo moto polo lao ai foi se me fa so e me to finance ia bala mai ai polo minista ile o iva lua fitu lima balu ta sidua o iva lua fitu lima balu ta sidua polo telefoni fa be ai ole o lua tasi pa pituono lima vatasi o lua tasi pa pituono lima vatasi polo telefoni po sunga le pa au ia to amkapi ole o lua tasi lima balu lua tasiono o lua tasi lima balu dua tasion komni e tele ale tu yo pai to e lo so tu longa suafa ya tava to fam paso e foi mo terminei fafti tele lava ila telenga tungsia ola ta felo ipea ai mbianga lwenga lo toi felo ipea fa so fuia ya so fua le na o bol tatu ripoti e tau fo I wale ngatola ina tala no I tavale a tala no fo tulanga fa le nganga o fa mlianga le tu ya walanga I so tanga nga I le ngoa o le fale tavale o mega cars ya o mea o le amatanga o le omeka o le tua o le upu ya o le utino fo I le upu ya le na lua fitu lima balu tasi lua le numera e te wala away I le tofa tongsia a le o le na ya a siasi lato tuatusi lua se lau Cavendish Drive I nai manukau o wai sisi manam anga atili mo oi mupopo da mupopo famita fatalo fatu fe mai mupopo se malie o le ngofo mai do maku ainga ya ma fe mai mupopo fa mole se I ta watu ya Savea fa mole pe mafai ya ona ta mai I le pese le ana ia o le no fototas fa karo fai o pala I le nga pese le kaso ya fa mai se alof se ka mai pe o fia fa longo tu ia lo matu ainga ia matu wo wale lei e umaloa kare pese nga Savea o le no fototas ia mupopo famita Sophie Andrew fa mai Sophie
Savea se e whai akua i kangaka ngā le ngā paulanga wallet. Wai pere i se haka o se whinge kong walanga o kele au wallet se whio ai kangaka mwhea vea e i haka o la kai kōrua. A wakulala o kamanga e le ra pa eisi se waku piki le wallet ai le o sanga wallet. Whesiri i ai. Ia pe i se haka o la ko a inga. Waku le maangai fwoi au whika ngā. John Reed from Arlington, Texas. Ia, whatalo whatu ia te oe. Ia, ai mai se voi. O le uso whapelepele, ai o lo potea, Brent, la fonga, malolo, tonu mai pea. Alolo sui fumunria, a taiwa siasi mai fo ima, mo le ava noe, ma futa mai ele tina le ainga, ia ma le tatalo lava le lewa, ia anga le leil ta ma, e ala i tong fitinga, ia ma le to mai fo, i li, to mai tai fo mai, i tau tonga, wala au, wa umalava, tong fitinga, ta wala mai le lofa le tua le tatu tina, anti sae, la fonga malolo, ia o fa tau to li ai, ngase fo i le tino. O le si fo i mea ta ua lava. Ina ua o ina matua o le soifua. Ia, o le tūlanga lava le nā iai, ioi. Po lea lava le tātou whae tete, ma tūlanga whapena. A o lava ina ua matua le tino. Ia, tātou te tatalo i le lofa le tua ina ia. Iai pēa le malosi ma le ola ma whaafolo le soifua. Ia, ai ele mawhai i tātou, sei vanga nā le alofa tū noa le nā le tua. Ewe so ni ai. I mawhtianga le tino. O Sophie Andrew, malo Sophie, o anga matu. O anga mai tu ngafa, tā alofa lava. Funga polonga sānima, whamai se Savea. O le aso pongi sā, o wanga le na whai ele tua se aso pongi sā. Le lola po ata ngata a le mele sa yei nga mkwa munga la le mea. Ia o kouanga, i whae kuasa o kala ele i ori kai me whae koia o kala. Ia, aiolo potea, Brent Malolo, tonu mai pea, enjoy your time with your mum and the rest of the clan here and our families and friends. Ia, tāra si o whanongolongo mai, le si tawhaungu mera kasi ale ngā le levo le pō tam kwan a hoi. Ia vini mai, ai ala le si rea. Whatalo whatu, lau fionga, mwangu tia, The Rose, Lose Dominico, alo sui fumbia. Ia, whapewhoina ia ubo avelodi, ia e to te lea na ia ubo e ngā lurua i le nei meo le aveloli. Ia tau te sila fia le mela ui meo aveloli le teimi le nei. O le fast food tā la i le itu la le mela ui le tau te leo aveloli. O wawa ai le te leo whaasisi langa nai lo sau. O lo mana o mia aveloli. Ia ma meo ave pas. Wa peo le tau te leo i la tau le na a fia le COVID-19 fo i le lua tau sanga o tuna i atu. Na la vevea lava ma vai atua ia, a nisi na vaea, ma le toi fo i mai ia. Ia wa makwa isi o ki ale meo le ave pasi, ma le ave loli, ave ka avale ki kele fo ia. Talo fatu a mwangutia The Rose, ia me se fo i le to telo i tātou, ia o lo whaia le nā ngā ruenga, tautu ai i le atunu, public transport. E peo le iai ia le au ave pasi, ia le au ave taxi, alofa te le atu mou tau uma. Ia ma wha malofo i le ngā ruenga le leo le o tau whaatino. Ia. Ia. Lea, ala tātou o tāle pesile le nofto tasi Savea lea o lo o au ngangi mai ai ia nei ainga ia o wofo i mapaanga i Australia, mani usira nei. Talo whātu le lamua Wellington, Calais Tete, Invercargill, Dunedin, ia mese fo i Hawke's Bay, Napier and Hastings, Hamilton. Male te talaina o le malu fau le kalesia. Yesu Kiriso lau pa ia asunga tai i le neiva i aso o tona iatu. Mo oe wa pei o se mai Awele lai se iangi mai Si o le o e ta fia whalongo i ai La upele ea Po o fea o e ai
Lalolangi pua male manunu Wasola le la fasulu sulu Unai o folingai Wamo watu Be ana ela Talata mai Se fusia uma e foi mai La upele ea Wasili oe leva ai E moni ai o Solomona o vai e telele tineia le lofa e sole sami ma le au e fe Savea le timu ngai se ito mai wa o ngala lai le fia inu mai fai mai e so tala po o a upele ai Lalolangi pua o male manu Wasola le la fasulu sulu Unai o folingai Wamo watu Be ana ela Talata mai Se fusia uma e foi mai La upele ea Wasili oe leva ai Le masoninga a oe maita Lau pele e ai le whanga luina O te te wina Pea oe isi o ufatu O na puna wao si o tau langa O mea lelei ma mea leanga Ua le sawai So o se tangata The world is cold, the world is gray You turn the sunshine away You will never know an empty heart Till once more you're close to me As close as we can never be I'll be longing to hold you again Parkinson and Bowskill was silia mal se lautau sanga lana tautua i le ngao sia o maafa manatu ana ngata. O tau sa ili se maafa manatu mo se pele ia oe. Le Parkinson and Bowskill na amata ngao sia na maafa manatu. Mai le afe valu se lau valu ono. Vala au lole o valu se lau, fitu tolu tolu, fa tolu tolu. Pe emaili le info@parkinsonbowskill.co.nz mo nisi fa amtalanga. Whātauni au I a whelesi mai wa a whaangota le kiwi fish. O le kiwi fish na te sapala ia whale ainga I au kilani. Lea wata tala ona whaitotoa mo ta ngata lautele I le whaiva car road I Mount Roskill. Ta tala mai le aso lua e o I le aso sā mai le se fulu I le tae au. A fio mai e whaatau sau I a whelesi e pei o snappers, anae, malauli, whaapea ula vai, ma whe e tu aisa. A fio mai loa I le kiwi fish whaiva car road I Mount Roskill. E kiwi fish kai whelesi ka wia. Samoa Youth Show, Saturday from 6 p.m. on Radio Samoa, 1593 AM. Yeah.
Talofa Samoa. Waule nei o ka asputi alu. Awale sui alingila waule kio. O to pena sa te whaonga I Samoa. O le tau mea Sina Island Resort o se whale tali malo e tui se motutu tasi to ofile mo. I le tui mātua upolu I Samoa e te mawai wa ainga matango fio le aloalo whaapea matahawhanga au le lei ma leo neo ne pai pai. E whesota I le motu ma le pau mātui se awala tanu ma e nā o le 5 minuti le mamao mai le taulanga whaatau ua pia. E se lau se fulmaleono potu malo e mawhai ono nofo I potu o saunia mo tangata taito tasi o lungali I whaapea uo ma ainga. E iei le whale ainga ma le papia o atau matanga whaapea no fuanga mo ta alonga ma whaatinonga e whai ei le sami. Awaloa e te no fuai, ai whaatonu mai loa sa wawanoa I le tau mea Sina Island Resort, le whale tali malo numero tasi a Samoa. Fesota I mai le upenga te whailangi o le tau mea Sina Island Resort Samoa.com, le emaili o le info@taumea-sina-island-resort-samoa.com, be wala au mai, I le o no valulima ono tasi o no valulima ono tasi o. Tau mea Sina Island Resort, where memories are made. O le Parkinson and Bowskill wasilia mal se lautau sangalana tautua I le ngao sia o maafa manatu anangata. O tau sa ili se maafa manatu mo se pele ia oe. Le Parkinson and Bowskill na amatanga o sia na maafa manatu. Mai le afe valu se lau valu ono. Vala au lole o valu se lau, fitu tolu tolu, fa tolu tolu. Be emaili le info@parkinsonbowskill.co.nz mo nisi fa amtalanga. This update. The Queen's death is causing a resurgence in interest for coins featuring her. Royal New Zealand Numismatic Society President David Galt says he's been amazed by inquiries from collectors and everyday people alike. Next week's Marlborough's International Stamp and Coin Sale in Wellington will feature auctions of coins bearing her image. Galt says he's expecting it to be a hit. Both values and sales have risen this week, and I reckon there are going to be firm prices in the international sale next week. A man has been arrested after he rushed at the Queen's coffin and attempted to grab it. The man pushed past others during the incident. A 7-year-old girl who was shoved suffered minor injuries. Tracy Holland, who witnessed the incident, told the Daily Mail it ruined her niece's day. We're just trying to get her back in again so that she can go round again respectfully, because she's been up since 2 o'clock this morning. She's been in a queue for 15 hours. It comes as wait times to see the coffin stretched to 20 hours. It's been a moment to remember. Francesca and her grandmother Pat managed to pass the Queen's coffin as the King and his siblings stood vigil. Francesca told the BBC it was really spectacular. I think the strength that it took the King and his siblings and standing there in front of so many members of the public was really overwhelming. A group of about 100, calling themselves the Worldwide Rally for Freedom, are marching around central Auckland protesting mainstream media. Some are carrying signs with slogans decrying media outlets, the government and vaccines. Others are draped in New Zealand and United Tribes flags. A ram raid in Auckland overnight appears to have been a training exercise. Thieves smashed their way into a Liquorland on Lunn Avenue in Mount Wellington last night. Owner Andrew Barr says after watching the security footage, he believes the hit was to teach younger ones what to do. He says an adult appeared to be guiding them on how to ram raid and what to target, including his range of expensive whiskey. Barr says since he took over the store 14 months ago, there have been 5 break-ins and 3 ram raids. That's news. In sport, All Blacks coach Ian Foster is all for finding ways to speed the game of rugby up, following their Bledisloe Cup triumph over Australia. The match featured many occasions where players slowed down the game when hindered by yellow cards, before Wallabies first 5 Bernard Foley was pinged for time wasting late in the game when they had the lead. Foster will welcome more robust discussions around the area. I think the scrum resets they are making moves to do that. I think there's clearly delays and teams going to line-outs and maybe that's another area that we can improve as a game. Canterbury are abolishing the use of the C word as they creep towards the pointy end of the NBC rugby season. The Red and Blacks are on top of their conference with 6 wins in 7 games and face Counties Manukau this afternoon. Canterbury skipper Billy Harmon says they can't let complacency enter their minds. That's sport. I'm Sandy Hodge. Sorry,
Mahiri longa luenga. Angale yeri le radio Samoa ile isi le mea. Radio Samoa. Taslima Ava Tolu. Amo.
iwa tolu. Amo. E mo io e fia malanga I Samoa. Whaafonga le lei mai ala. Whaaharu se furu lima tala pesiri atu le Texas chicken. Ai le iau lia le sasfulu ono o ke topa. E te anga wa ai le se I te ono manu ai. I pepa malanga e lua mo Samoa. I oi, e lima fo I po e te no fafu ai le tau Messina Island Resort. A nga I loa I le Texas chicken. Whaisau whaatau e siri atu ma le sasfulu lima tala e te anga wa ai. I lea se I maua ai. Tanga I ane le tiasamoa.com. Tu ua iau wha maunga mole nei se. E to tele tangata o lo sa ili ta vale pe tai wole mafai ono o lo tau tongi ala tu ta vale tuai pe ua fa le tonu fo I le suafa a o le tala fia ua tele ai nga Samoa ua fisoso ni ia I le car for you a fio ane I le car for you I le tolu se lau Great South Road I manu rewa matala no I le ali pule ia Rick the Man wa ai sau piki apu 4-wheel drive po so se to inga ta vale car for you telefoni o valu se lau lua fitu fa iwa ono valu. We've turned the page on COVID. With cases low, access to new medicines and high vaccination levels, it's now safe to move on from the traffic light system. You're now only required to wear masks when visiting health and aged care facilities. If you test positive, you still need to isolate for 7 days, but others in your house no longer need to. We're moving forward with certainty. Ka pai Aotearoa. Visit covid19.govt.nz. Ia le na, whaafonga le tunu I le whaasisilanga le nā talu o na au maia. Ma whaalawi loa fo le whionga le tumai taip Panami o Jacinta Ardern le amatanga o le vai aso le nei. Ia le tūlanga ua te tala ai ia no tanga ia ai maise fo o sa o le COVID. Pe ia ona me vesi aima pepese ia isi au vale ia whamai. O le malo Samoa sa te tau o na tau fiofi ma mau pea. Aua ne I whaatangaina ni lele ia whapena fo le whewa I o tangata. La whawhelanga whaila lea ngai ulu o kangaka I le whewa I maoi. E pule le whama ia I tato. Ia lea le tō wha ma mau le nāne malo. Ma le nā whionga le tumaita I Paremia. Le New York ia whapea fo ia le whionga le titi whono le sunga lauli le mali atoa ma le kapeneta. Lea na whai ai le tonu, o le a tātou wola whatasi male whamai, ai wa uma o na lapata ia I tātou I mea te tau na whai. E pui ai I tātou mai I sāsao le COVID, ia ma whainga tāwho o le nanga singas, alona winga la. We rise to the call, ma ia I loai, tātou te le whiwhiwhi. Ini meo ni mai mani tūlanga whapena e tofo I nai fo I tātou. Aole a whawhawhea na whai le tātou ta mau ai. Ia le lei. O le ua sfurma 5 minuta wa te ailei tū lai lua. Te le atanga tau lo whaia ia tala fo I le mata upu leo le aso pongi sā. Lea sā whamanatuina nei e le sunga I atu le epa ma le vaenga whai o le HRPP. O le memo mua e tauna whaamanino ma whaamatala atu. O le lātou lava le nā ai a te tau. Ma o lātou la ngona. E whaatino ai. Ai, e ese uma tangata ma le lātou tangai o le sila ma mawhauwhaunga e winga I lea aso o avea I a te au lava ia. O se aso whaanonoa. Ma o se aso ua matua atili ai o nā tangia. Ia le tūlanga le mautonu o ia fo I tangata. Ioi, o lau whaaliliwina le nā. E mafua mai lea. La tātou amata mea I le launga le whawhengainga. Ale e whakasa. I le tusi whaitau o le luka e sfurma le fitu alona whai upu e tolu. Vai, ngā whala kou whai mai, kala ngā whai mai, ia wawa aila iai. I le mai kau mea o le ri o Savea. Ai, o le pena ina ma le vasa vasenga lea. I lau tilo, o le whaalongo, ma le whaitau, ma le maitau. E winga I le mau na whaonga ina, e le sunga le tiktai o le sauninga. Whai mai ia le vaenga o le saunuanga a le sunga le whawhengainga. Au te oto, ma mori atu le whaafonga, tāpua ia le atunu.
Pe a fai e te matua to nofo le i lalo. Tango to ki a toa lava le launga le fai feau. Wana o se vaenga le o le a oto inatu. Mai i le tusi fai taunena. Olo iei upu nei. Ia maua le loto whaamangalo. Yeah. These are the key words of that scripture. Luke 17, verse 3. Ia maua le loto whaamangalo. Whamai oa upu e te tala. A oa mea te tau o na whaailoa. Whamai le whaawinga ina e le sunga le whaawhenga. Ia te tala langona o le fia taui masui. Ai whaailoa upu a Yesu, ma le sa vali a Yesu, o le loto mawalalo. Oka le matautia. Ai longa o sila fia. Mano fafale ia sa tu ia maa, mamiti ia ele anganga le wingo upu ia. Ona lato wilo ailea. O le faife au lea na su mai e fai le lotu. Wana au mai a fōi le te iala ma le sa vali ma le upu fola le atua. Ua launga sa o lava ia tu le epa. Ma le ainga lato te puipuia ia tau o tangata. Launga sa o lava. It was a direct and intended message for these people. E ta tala lea, ai whaailoa lea. Lea na whaawinga ele, ele sunga le whaawhenga. E whaapena fo iso vai, ngai le oa o se whaiwhi au. Ia ta tala le la ngona o le fia taui masui. A ia whaailoa lea. Whaailoa le sa vali a Yesu, ma wingo Yesu. O le loto whaamangalo. Whamai ata mo whai atu Yesu. E whai lea mea. When Jesus was trying to do God's business, there were obstacles along the way. Iai me whaafatu li ai, ma whaale tonu ai, e o mai tangata te te. O mai tangata te te. Au whaatustusa ina la iai. Ile tula mai o le whainga malofau. O fiu e taumu whai atu. Ai o mai tangata e te te iai. Te te e pea. Te te e pea. Whamai isi upu tā ua lava o le mau lea na mai ma le sa vali e le whaiwheau. Ia maua e lo uso le salamo. Ma ia maua e le tangata le loto salamo. O le ale me tupu pe a whai e maua le loto salamo. Ona whaamangalo i nai leo oi. Whamai isi whamrianga o upu o le whaiwhi au i le aswatanafi. E te le launga ai na ona o oto nai vaenga. Ia tātou whalau male file mū o le atua. Alare me le tau te sila ni iai. Lale me le lo sila pe iai Samoa ma whaalongo iai Samoa. Was it tai mata, was it tai talinga? Wa wha mata pa ia, wha ti ngā talinga. Mata upu e te te ai. I taimi uma.
Na le si vaenga o le saunuanga tā ua le whawhenga inga i le aso nafi. O a to'atu ngā, ma whainga tā, nā sa asa mai ai futia wa sola. Aua ni i tātou whaamana tuina ia leanga. Aisea, e tupu mai ai le tinga, ma le tinga pea i loto tangata. Nena, o ato o tu ngā, nā sasa mai ai ia le malanga, i le lātau sanga, te ia o mai i le aso le nei. O puia, e le ofe meka, o puia le vai, ai au ngā fu ia te au. O al fasila tu le mai, o ai na te fia whaamana tuina, ni aso māsiasi, ni aso mātanga. Awafo, lea ua sauno le whaiwhea. Lea ngai tupu ai le tinga, ma le tinga la vapea. A whaamanatu aso whapene, o na oso mai leo le ita ma le tinga, ma le nofo le lei, ma le ai o se file mu e mawai. E langa pea i langona. Mātangi ai, o le tae au e toi papai ai i le pule, ma le malosi anga ma le pawa, o le ata talai foi, ma le langona fia taui masui. E le nupo sa vea, upu na sao no iai le sunga le whawhenga inga. A upu na mai le whawhenga inga, mai te tono le Lukas fulma le fitu. A o lona fai upu e tolu. Lea wa tala, an expansion of wisdom and the interpretation of the Bible and the word of God. Woto silsila ye. Awa na o le whaife au lava. Mai lato whau uena e mawhai ona lato whau winga ina. Le matau silsili wa umona o winai i lato. There is no other body can interpret laws, statutes, acts, except the body of the judiciary. Wanao o le tino o le whaamsinonga. Wa umala si me whaalili umai isi vale ia lau whai porkalame lea leo ngali le mai Sydney malea mel sol tu la fono sol vabai. Na o le tino le whaamsinonga, na te toe li liu e toe whaia sisis winga, i se i unga na whaia e le tino le whaamsinonga mua. Yo, le mele, o te le tau whea tu lau lava. E loa tu lava i ngutu mamata leo ngari ila. Le mele faa seva loina aisea. Leanga o Samoa o le atu nuu mamala. Mamala. Mai loa tu foi. Le atangia te leo le faa le tonu. Mele ai valea. Valea. Tu lau le faa fonga le atu nuu. Se i fua i luma fua i tua a upu. Wai ubalona fai taule tu spa ia ma se mau matango fie. Maila na fionga pa ia le tua le amatanga o por kalame le ngali ile nei. Ona tanofi loa lea. E tō le tau fale ma pena. Le malo tu lau le whaafonga le tunu upu, tu sa upu na. Aisea. Te a whai o lua o whanaua le tua. Ua na o le fionga le tumu i taik paramia. Ua na o le whongftalai. Ua na o le whaamsinu sili. Ua na o le malo fau. E whaatusa tusa i ai. La fionga pa ia a le atua i teimi uma maso uma. Se mea tala whea ngai i le sila whanga le atua. Lana upu fola, ai whaawinga se tangata. E whaao ngā i isi uso a tangata, o whanau fo i a le atua.
Ena, upulana sa te umau lo fatu I laso nafi. Ia tātou fulau ma le file mua le tua. O a, to atunga. Ma whainga tāna sasa ma ia ile vanga whaapawhai. I futia ua sola. Ia maua le loto whaamangalo. Ia. Aua ne I whaam na tuina ni tūlanga ma ni aso le anga whapea. E tupu ai pēr le tinga. Ai ia whaamangalo atu. E maua ai le file mu. E ala I le alofa. Whaamawa lalo. Ma le loto whaamangalo. Upuna. Upuna. Wa sau noa sao la whapea tangata po ile whai ia. Ia upo le whai whiau. La unga sao le whai whiau ia tule epa. Ma le vaenga whai whatasiai mai la tau te langlangoina. Ioi, ta talo le musmusunga le nganga. Whaamatala loto ia te utou. Le sau noanga tu sao ale sunga le whawhenga. Leo walua I. Ola no winga o le sa vali o lo au mai. Tula epa sa le mō. Ia maua le loto maulalo. Ma ia maua fo'i le loto whaamangalo. Awa a whaamanatu pēa. Le pongi sa o Samoa lele uao tea. Ina ua suluia. Ma tāni uwhengai maleata. Ina ua suluia whaleu mautu ang yangi. Ina ua suluia mlaiola mga whanga. Ai a le tau lulu whau o le tui manua. E a le whau ngana o sa lilo mai awa. Ma le whau uula o le tui atua. Tai au nā maaso o Samoa. Toi li liu le to whaama. Toi sa saa le whawhau. Ni a whaau. Le tusi a le fionga le whonga te lai. Tu le epa ma le ala. A fio mai e whaatino. O lua tiute I te tonu le mauta. Whaasui whaipule. Ai pangalea. O le atoi tu inatu. Lau lua ma ta upo. Ile tei whoro ma le komiti na whaia le suenga. Na mafuai o na wha malolo le tu mau o lua I tonu le mauta. Mo lua tiute wha pale mene. Whaasui whaipule. Ina ia toe au mai se isi tō wha. E wha amali e ina ai le vaenga o le wha msinonga malona whai unga. Ile a fia bale o ia. O le vaenga o le tula whono au tū pui iwa. O le o ia o le aiatau. O le le itu ina atu o se taimi. E te lua tali mai ai. I tua inga, na mōlianga, whaasanga ia te ulua. O le tau whai, ma le leu siustai. I tu la whono tu mau, ma winga tāua loa. O le whono ma malua Samoa. Mai aso na se ipapai atu nei na utala noa antu ai, I le vaenga o le whaamsinonga sa o tola ulau nātu. Ina ia toe sila le pale mene I le whai ungolo iai, I le upwha peritania, until such time, wha malolo le tu mau, indefinite suspension. Wha malolo le tu mau, until such time. Se ia iai se aso mas taimi. Ai ole a ano fale le au mai tonu le whai ungolo whamsinonga. Wha whonga Samoa, ai se I tala.
Vaenga i o le tulafono. Yes, en whai no tala no le tulafono. Sa o awina o le tulafono. Almanama le tulafono. Malo tatia fo le tus tulafono fo i o le tatou wha vai o le malo Samoa o lo i. Nio e. O le finangalo o lo au mai e le whamsinonga. Toi liu le tau wha le pāle mene e winga i upu ia. Indefinite suspension until such time pe mawhai on suia. Whether that phrase could be replaced by iei se upu, e iei se aso, e iei le taimi whatapula. A specific time frame. Ioi, ona i loa ila ia lea. Po lea le umi, e whaatino ai le mea lea. Ia le na, amtua manino a au whala, e toi fo i le mata upu i. Lua, o le tui nā atu o le awa noa i a te o lua, tu le epa maleala. E te lua tali mai ai, pe respond mai ai, ina ia whaamalia ina le vangol tu la fono, o lo rua i a te tau o ia, toru, ina ia saili le whaamisinonga mi o tonu, natural justice, se whainga a mi o tonu ma le whaamaoni. O le tuu awa noa, i le o tau salaina. Ma whaamaoni a le sala. O lo lo winga. A whai nei a replace, pe suia le upu lea until such time at oto mai se whai unga. O tu mai o seisi tausanga, po seisi lua tausanga. E toi ofo i le pāle mene. Wa iei vaenga ia e tā ua tele lau whaafonga mai Samoa le aso le nei. A me se fo le lai tu, a me se fo le whaafonga anga le malo ma la tuloia. O fi naunga nei e lua, whale tu la fono. One, is there a case law, a president's case in the past? Na iei sisi soli tu la fono whapea. Na whaia i tono le mauta fono, o lo iai ma ta oto ai se whai unga. Ina ia mawhai una lima te inai. Le whai una whaia ananafi. E whai le mea le so ila mata upu lea. A le ala ma tu lepa. E iai. Au te le oiloa. Ai ai le keis o le sunga ia asiata sale moa. Te o toi tilo le iai ila mata upu le na. Awa a whai le ai e te tau la o na whaatino e le pale mene. Se whaasalanga i le so ma se teimi lata mai mo le ala ma tuila epa. E fua i ai se si whaasalanga o se mata upu whapea e toi tūlai mai i le lumanai i te tonu al parlemene. A wā a whainei e watu e lua tausanga pe tolu tausanga pe o le paia inga atua. La whai matala le whaamisinonga mi whainto e i le ala ma tuila epa. I li e tau fia se si ore ai a te tau sa loto le nā tangata. E ala no whai atu i whinaunga whaatula fono le imta upu ia. A case law or president's case o se whai unga na ta oto na whai iei mua se whai unga mua. O na fua le iai. Po le ale umi. Awa o lesi fo i whinaunga e tula i mele mta upu lea. The time frame. What is reasonable? La le winga. O la le mea o le fua te tau. E tusa ma le soli ngā tula fono o le mi ngau le parmene. Ma o soli fo i tula fono tau a loa. Ma tula fono tu mau o le mauta. Ioi. Ia te au. La whata o tōtu whapes o langona. Nā oa. E le ai ia sisi tu e apa i ai mō se whai unga. Tala whiangai. Wa na o le tu tino le whamsinonga.
o la ngona na o masalo ua lava ia masina e whāna le awai ai. I to tonu o le mautafono ma le pale mene ma whaatino la tiute whaa sui whaipule o le mauta ma le fono ma malu mawalunga Samoa. I te au masalo o lava lea. Ai me te tau na whai. A lea la vei tono le launga le whaiwhi au lea. Salamo. Loto maua lalo. O ala tu maanga le salamo e whai pe a loto maua lalo. Whaato ese lo. Whasifo. Nale me lea ngai. Ta ua fo o lua. O ni toa le lumana inisi au ngā tūpulang. Whamena pau ai o tangata toa na toa tutoli me whaato ese le whonga te lai whaato ese i le mauta whono ma le pāre mene ma whaato ese i a Samoa. Nāne me lea ngai. Ao o ulangona ma motu ngā awhana. Tā tia ia loa whapea. Alo whātu stoina. Lo whafoi. O wā ia langona nā malau a motu ngā awhana na o Savea. Iau te le whaato nua le tō whā ma le whā utautanga i le malo o ma le whionga le whongwhitelai. Ma lana kāpeneta ma le pāle mene ma malu le whionga le mai tai pāre mia fōi. A o langona nā o le alofa. Alofa aloe le toina. Pe a mua le loto wha mangalo. O le loto maulalo. Male salamo. O na wha mangalo ina ai lea oia. Toi tu lai mai. A o le whana velewe. So le... E sa o akelo. Soli wefa. O le makua le salamo. Le salamo le aise loto maulalo le aise... Na o le wha fe ino a i o tangata. Wha fe fuli tua i o a inga. No mawhio anga mai tu malo. Ia se fua e se tapu. A ia mbale lofa. Me umanae tu te whai o lo whatasina ai o to walo ma whanau ma te to lua ma a inga o nuu o e kalesia o le tu malo. Ai a Samoa e tapua i atu i whafo ma isi. Te itai o malo te tele o le lalolangi. E tali e atu i winga ma mionga. A sui whaipule o le mauta. Ai maise se ta maa. Masa to ina. Luas fulma le tolu tausanga o na ia umia le tofi pa le mia. Fast food tausanga. O le saufa inga. Alana pati fa upu fai. With dominance in the last 40 years. Ta mo le upu sao le ta le notuan. I le ise fefe. E ise ngau matau. Peu te popole. I o tau whapea fōi wa tau le pua malafu atu. Upu tū sa sao nei. A tonu e alu waso ma se tai ao ma whapea fōlea. Sao le lei ale mea lena tala noa mai e Savea. Se manu o le fōlea. Wauma. Wauma. Ai tu oi pe whapea. E le whai ngofie fōi le whangwhitelai. Ma le lai tu vai. Pe awa ai mai wa o le mafua angal na lai o na whai le upulea. Se ia iai se taimi. Until such time, indefinite suspension with no time frame or limitation at all. Why? Se I wawa ai a mio. Se I mate tu pe Yesu swinga. Pe salamo. Nei ma se mea. Nei ma se fua o ali mai le mea. That's a personal observation from somebody that do have
a knowledge of the law as well. Yo, nei motunga afana, si o tama I loa na what we na I le tula fono and public policy. E tilo I mea nei. Ia, e o ngāre fasa pia a wae tā ua. E alua wā, e me milo I folisi wā pia I tofa mai te loa oi. Asa o le lei ale mea lenga whai mai le kakanga le. To e alua le kau I folisi piko filo, mi milo mai whai mai. E sa o le lei ale mea lenga. Whalonga kule na lote le whaasola tangata le nei. Law is common sense. It's as simple as it is. O le whaingofi o le tulafono. Tulafono, a tausi le tulafono e whaamriaina oe. A soli le tulafono e whaasalaina oe. Le ala lea na laio no pipi atu fo ilesi taimi. I maenga lea o loutou sile le aspongi sāne nei. Na whata sina o mai te tai o le atunu. Amata mai lana fionga I le ama malu o le malo le tuia ana mlana masiof. Se o mai I le sui o le fono sui tofia. Se o mai I sui o e kalesia so fatasi. Se o lava o tau sila ye. I le sau noanga le fionga le atu ep kopo. Matua I la unga I le menga ta I le la unga. O te ngia whaali ali I luma o le lalulangi. Lona atali I whale nganga. Tule epa. Sui ia. Fua se tapu. Upu ia le tamalo. Mle to ina vatu. Mamalu o le atua. Tule epa. Au tau talatu o a o lo atali. O a lo tama whale nganga. O oe o lo atali whale nganga. Ia moa lo tama blalo. Usustai musmusunga le nganga. Ta au tusi atu ia te oe po wa iai se tasi. E ui iai le ula o le tulanga tuitai. Ala ala utali na tali mai ai. E le ai seisi e anga waa. Upu matui le loto. Au te whai atu pēr na whai e stangata ni upa pēnā ia te au. Au te leilo. Na pau ole me whai. Lafo le ula. Whaawui le ula. E loa ai se tai le lei. Pi au lau tama. Pi whio lau tama. No umalau tautua. Wa wha maliaina lo na whinangalo. Wha I o le wha le tino. Tautua. I me maua le soifuanga nei. Tautua le upu. Tautua toto. I le ini upu e whaia. A mā vaenga tu feula. E tu o tuli atu e iluma. Ai wha ui le ula. Ia. Nā nau tau wha whafonga i ai. Na o ai upu e le manuia sa doa i le fionga le aptiko po. Seisi a I maua. Leo vatu la tau maua stama. Ea, tau te fia whalongo longo e toi whangu ia upu. E mata ngā. Ele ni upu sa vea o upu. Leo na ono toi recite. Ma toi wha manatu. Le pa tau I lalo pāle no. Tu lau whafonga Samoa. Ma e ta tangi pēr nā upu. Iau ta linga. Ma la ulu ma le mawhawhau. Yaso. Ana wha pēr le whaingo au. Au te matua I o wifo to ele ma o whaasifo. O whato ese tai o le kalesio. I lau ta mawha le nganga. Whato ese I le atunu. Whato ese I le atua. Ia. Motunga awhana. Samoa. E lee o se aso pongi sā o Samoa. O lātou fili lava lātou ia. I le tō ina malana vaenga whapawhai. E whai le lātou I le saolotonga ma le saoloto. Ma le ai a te tau.
o le la tau lava le nā. Good on them. Good on them. A le ua sau nol whaiwhi au, e le te tau, ona whai longa ma wha manatu ni aso wha penei, e la langa ai, le loto ti ngā, ma le tau I masui. Uputu sao. A whewhi no na mutua I o wafo o le la unga le whaiwhi au. Go and have a look at it. And slowly take them apart and break them down with the analysis. Le mata upu sili le na whai. Ele whai whiau. Mata utia. E mata utia. Ia. Talu si e le lofo le atua. Peo na o avatu. O lo wala ngona, ya mo le loto wha mangalo. Tafa fo le tō whāma le whautanga, I le fionga I le whongwhitalai ma le tumaitai pare mea. Ia. Po anisi ai le lei, mo le anga I lumana. O te iloa foi. A lot of these things have personally contributed to the welfare and health of Tuilepa. I lona tūlanga o lona saunga le mūwa ta si foi ma lona soifua maloloina. O te talo nā Savea, I le whaafonga le tunu. O te talo na ia whaamanga, walawa foi I. Ia, I lo unalangona. Ai a whai lava o le mele, e lunga la lo, au mai, e le sa vale ia le whaiwhi au I le asua na nafi. Ia le mata upu o le wha maulalo, loto maulalo, salamo ma ia wha mangalo ina. O ngā yo inga nā le tangata salamo, whasifo. E te le to I lalo ai pe a e whaato ese ma whaasifo. Ai ese fo la to ngā whaasifo mo to ai ngā whaamaulalonga. Wa nā o se mea e tongi mai e te whea I lea wau. There has to be a reflection of true and honest, remorseful feelings that shines through. E atangia I le saunruanga ma le whaasifo, le nganga moni o le whaamaoni ma le ami o tonu, ua matua I le ngona, le whaamawa lalo, ela I upu, o mata, yoe, ma le wingo upu, ma le leo e whaaleo ai. Ia, la tātou e, whaisi tātou malolonga. Wawai I foe, ai o le atoanga le nā. Tālusia, auone I toe whaamnatuine nisi aso ti ngā whapea. Yaso e atangi ai le mātanga ma le māsiasi, ma le whaamanatu pea o la ngona ti ngā, e oso ai le tau I masui, ma fe ino ai, ma fe fuli tu ai, ma le maua I lava se file mū. E peo na sa noa le sunga le whawhenga inga I le aso nafi. Ia o tātou wholau ma le file mū o Yesu. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Ole
Samoa.
Whawhiwhianga sui whiloi ia e to vai fo le tātou whasoa ia me se fo le tātou porkalame o Savea le Tanoa Ava te mawai le sa o le asto nai. Tuli e upu pe le fia hafe mafia o tangata I tu e fio le larangi. Ia lātou whaalonga foi I le tau au talaina foi o meolo o tutupu le tātou o tano. Ia manai motu ngā awhai lea teimi ma lea teimi. Ia e whai ma feso soani e ta iala I le whai unga le tangata malona foi mamla manga e wha pula pula I mta upu nei. Io e ta ua lea. Ia ai o leo ua toi tolu minute o le tale o le I tu lai. Tolu le tautua le neimo o le siufonga Samoa, le radio Samoa, su lima I tolu a moe o kilani. Tō tele alau tustusi mi whamai. Ia amu ia le nā ulu nga sa whai o whao kero popole le ulu. Po se maa fala, po se maa opo, po le alava, po se ulu maa, ia po se puou, nga, po le alava le name, e le tā ua le name, I le aso le nei, lo umafo, na pau lea, tā lo sia, ia ua ne I whaatu mawina I le ngono tangata. Whapea ai o le aso pongi sa, o se aso sa mole ai, whamule mole. Never, ever, ever, le aso ai na taupo ina, e tui malona na vaenga la tau I vai o le mea le nā la tau. Ioi. Ai tate alofa. O tu ai ngā mea la nei. E vale tu lima I a la tau whanau, ma whanau a la tau whanau, o le a whiola I fulava. Ma le ti ngā o le noto. O la ifo nei ta maiti inisi au ngā tūpulanga. O le o se mea lofa le leila lea na tu atu lau te maa I ate oe, ma whanau e toa fio o le lalulangi, ma ia fo I tangata la tau te langulangoina. Se mea le lei. Te sili ni nai tūlai mai. La le tāu o lea mea wa watu. Whamai o le mea lofa I o tau manatua. I o tau wha manatu ai o mātou ti ngā ma mea uma whapena. O le ala ngono le au o iei nei whanau ma nei ta maiti le lumanai. Whamai ia aua nei toi tupu se mea whaapea. I nisi whainga malo lumanai. Oliver City. O ai na tupu ai. Ma fua uma ia te utou. I lo utou le usi tai. Le usi tai. Nā lewa no whai atu le sia u porkalame. Ai tasi ala mafu anga leo no tau leo sustai. Le anga oi loa o sili le whaino mera. Mai tau te le tali aina foi le whaia o se whaatau tonga. Ma tau fia le palemene le anga e maulalo tau whaino mera. Tau te atuai lua mea o le aikia mua le na whai. Tong fiti mua e whai ia tutusa o palota luas fulono o le mele na whaapopo mai ai ali malemanu le po. Avi whaasaini ia le fionga leo le malo. Ia tutusa, ia whaia ilo na juice, o lo e toi whaatalepe a tō le whainga palota le tunu ai o langa leo tutusa whainga mera, hung parliament. Ai, ata mamai tele le whaamsino. This was their crucial time to intervene in Samoan politics. To save face of uncertainty. Ina ia tau fia le whebe mea I malele mautonu o tangata o le atunu. Save us from chaotic and political crisis that has been taken out of context. Ma umbina toso nei matau. Iwe koe koe ngale O le popolenga le nā. Whai o le whai ale nei mea. Whai e lava le nei mea. O le oe wha manatu nei winga le anga ma nei tu langa pongi sā whapea. Ia, o le la whai e a mangao tangata nei mea. E tau lo lava ia lea vai ngā whai whamai. Ia mea ai, mea le pongi sā. A tau le whale o mwha mapo mea le whale pongi sā. Ua whapipi ia I le nei mea o le whapongi sā. I tangata.
e tau el mafama o mea lau pongsa. O me fel poluri. Ia o la, o tau sila ia I meo mea ia. E tūlanga na e wha māsangi ai. Ia ma tau valea I lava ma tū mau I māwhau whaunga o tangata. Ai leo se mea lelei. I leo se winga lelei. E fuli lewa fui I tangata ma whapela ia lea. Ai. E sili ia pe ana toe ta lea la nguna ma lea mea whapea. Le mea sili ua poto se te mua. E whaali fui fili ngalo matulanga whapena. Ai pe o se motunga awhana na mo lea nga I lumba. La tātou o se kānga I pese I se lua pēkoro. Ai kako o e whaapaka miska ko waswalao. E mawhai marikok Samoa. Ia tātou o mai fui la ia lea. Kako koe avau se ia oa ina tāle tu la. E whatalo whatu I Amerika. Tō tele o tolo mafuta mai Salt Lake City, Utah. Talo whatu Peter Stowers. Ia whapena fui ia si Utah Edwina vai a aonga. O Mori Va'a and Daisy Apsala mai na I Melponi. Ta alofa lava maloli se fumanuia. Ua lolofo I aso tātou te le whilo. Lia Whauma. O Lucia Sauso. E la maile na whai maile. Tala si au ta mai whanga whao. Whai mai master. Whaku ia. Whai mai. Mai a sao matamata I le. Por kalama le ngali ile na mai siti. Pe na utau fa longo atu fa pe mele tala le. Ale fa fine le na pe tau setulo na vai ai. O fa o fa be quero e sau mangaka, mai. Pe o fa longo le ka o mai o fa mai pe ya o Savea, e po Savea po ai e na ta mai sa fa pui o fa. Au faksi fa malulu ko ikangi kalunga ola le io se me fa penga pa fa o ka ikanga e fe me kala la umaile le kala la mo fa ya apo e tau tala mai ai ngana le o te mala mai fa ku ya kai lula ya te ula la fa fa ngombe le lo langi a to mo tu an tatele io o ta ite se da me e paremo Mount Eden po Hawke's Bay po fea lava po fea fo se tu nu ka o se me ka kiri vai ka ka se ngam la va le ide me tang I va la na me tang sole ngali nga me o valeri la na me o va me file me foi na elu se me o va sole a fa na wa ala ku city ala ku Melbourne ala ku fai mali ko sa alu sa mo ko o mai ko o Amerika Lava fit. E puna mai mea. I ngutu tu lou le tangata na whaia le atua. A ole mala leo I le urungali I le na. Ole mea tau ole wha seva loaina. E saua upu le ngutu e valea. Yo ole ata wha maela. Ele o se winga le na whaatau pou ma se tina ma se te maitai a o a wina. Mai ai sona manam lama I le tū ma le anga. Pāwhai o ia o se matai. Po ia fo ina te tau ave se swafa tau pou o se ai. O le ata tau wala au. A o upu e lau I tangata mai lane vai se whale wila le suru eilo ulu. Ma e ai e ina tulou whaafonga le atunu. E matua I o wofu. E wheo lolo pēa o na tātou taladoi upu. E na mea le tai fia kiro kalama upu o te la ua atua. Ai tau te le mālamalama. E le mālamalama I ngā le ma upu na. Ne lea lei na whai atu. Wha ai tete I upu. E umalona lau le tuspa ia saulo ma le whaalenga ino le fionga le tamai tai paramia. Sau le whaalenga ino le whongfte lai. Le sunga ia lauli. Awa umano o vatua le mata upulu nei I le masina wa tuanai. Whaafonga le mai o lua I e whaela por kalamele.
O Samoa malona ao mamala. A o ina uia le ala tui. E fesilingia ia ta isu whapena foi ala mutu, ila mutu o ainga. O le ale toi mawhai o na toi ave sea maurua laulau whaiva le ngō lauri. Ua tā mauai o urua lau ngutu ma le laulau whaiva. Au tau umai e whaia tala leanga. Ioe. O le amana tua pea, e te whiu e tau alo sei, e alo roa mau ilo lau, ia whaleo mai. You will never be able to get rid of that. It's a curse that will stick to your tongue and your lips every day, day and night, 24/7. Whapena fo'i i le swafa, tā ua ma le mamalu, o lana fionga i le tamaitai, sao whapito ma le paramiau. Le whong of the light, te tai umo le tātou malo. O le a whapena, o na mau salia ina. Sealed with a stapler. Wa whamau le leia ina. E le mawhai ona toe ngalo. So sau whai upu, so sau tala, o fo lai te whai tau le mau le tuspaia. O lai alu lau mawhawha. Tau te momoe i le pō. Ta fifili mala auli. Tau te ala whai e moe miti ala auli. Male e fionga i le sao whapito. You will never leave your mind and your lips. It will stay there. O le mamala nao a inga. O i la mutu nao a inga. Ne tau te ula i ai. Ma whaata sina i lea. E gare aka i o lau. Ai o mai istangata. E mo moli atu. Ia te o tau le nasa wali. Sivala ia masisio nima pese fia ia na viinga le faa o la tanga ua ia amai faa fita Yesu ila ua lofa o te pese mawha ane e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele. Poto mai tato si ilefa afetai mua mule vinga ya Yesu lo tato metai awa o ya ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia fia ya Yesu fa atasi mai. Ia patili mama ese e mai lau siva e matango fiela to faola ina ua suia nei ole olanga ua siva nei faale nganga ua fia fia Yesu ilau faola tanga. Masisio ma pese fia ia na viinga le faa o la tanga ua ia amai faa fita Yesu ila ua lofa o te pese mawha ane e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele. Sivala ia masisio lima pese fia ia na vinga le faa o la tanga ua ia amai faa fita Yesu ila ua lofa o te pese mawha ane e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pea.
Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. Kasilima iwa kolu amo. Maua le sa o lo tonga.
fina ngalo ole atua le ai se tasinate se ua mafai le talo moto pa ape amale talo matua mafai le talo moto pa ape amale talo matua. Yo, who speaks? Totally. What's good, Uso? Nah, same old. Who's just kicking back, just been thinking about our people a lot lately, you know? Word, Uso, I know what you mean, but you know what? Yo. We just gotta take it back to their roots, you know what I mean, Uso? Show them where it's really at. Yo. From the 685, we keep it standing. Shout out to the 274, we keep it standing. And if you come to Western Sydney, we keep it standing. I do this for my day one, Usos and my family. I'm from that 685, we keep it standing. Shout out to the 274, we keep it standing. If you come to Western Sydney, we keep it standing. I do this for my day one, Usos and my family. I got family in stripes, still living day to day. I got Usos down and out, still trying to make a way. Got sisters raising kids all by their lonesome. Got uncles on drugs, but I still love them. To my people 9 to 5 and 685 and keeping going first, ain't no need for reminding. Finding purpose in trouble situations. Stand on all 10, gotta learn a little patience. From the pearl of the Pacific to the long white cloud. West Sydney got my people on the front line now. Whoever thought that Pacifica would've shut the game down? So many ways like Warren G with a regulated sound. Peep the style and the steeds in effect to be free. Shout out to all my brown skin brothers on the scene. Rain turns to sunshine, but just remember keep standing. Just another Uso telling y'all to keep it standing. From the 685 we keep it standing. Shout out to the 274 we keep it standing. And if you come to Western Sydney we keep it standing. I do this for my day one, Usos and my family. I'm from the 685, we keep it standing. Shout out to the 274, we keep it standing. If you come to Western Sydney, we keep it standing. I do this for my day one, Usos and my family. I keep it standard every day of the week. I keep it standard in the face of defeat. Cause I refuse to believe that we are defined by how many times we fail. We've turned the page on COVID. With cases low, access to new medicines and high vaccination levels, it's now safe to move on from the traffic light system. You're now only required to wear masks when visiting health and aged care facilities. If you test positive, you still need to isolate for 7 days, but others in your house no longer need to. We're moving forward with certainty. Ka pai Aotearoa. Visit covid19.govt.nz. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Lo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Alo e whafonga le tautua mo oe le si whafonga o Samoa, le Radio Samoa su lima i tolu a mo i au kilare.
Ia ma Savea pesta tama lang sa yuli le nei fo ia wa uli o le asotona I le tato por kalame. Savea mo le Tanoa Ava e te maua I le sao. Ioi, nei ama se mea whapi o pi o e luakua I ngā. Whatalo whatu I lunga le tato api o fōlinga, ala pati sangote, o le sunga ia whatu, ia whapea fo ia Lucia Sausoo, ia whapea sia Tongiola, o to uma Maria Simoti, Laina Tuu Young, ia whapea fo I la tau o Noma, Tess, ia whapea fo I tumaitai o Amelia, Melu Sipaia, ia mai la tau malava o lo I lunga le tātou api o fōringa, ma le tātou YouTube channel, Laupule, Tupuola, Talofa Lava, Malolo Saifua Manria, Tess S, Malolo Saifua Manria, Fatalofa tu se to fine mata, ia whapea fo I le uso ia ipu, ma le whanau I Glen Innes, whaftai o lo maua ia so ta ingo lo o Manria o lua, ia whapena fo I o na whatalofa atu, I le to telo I la tolo mafuta mai Canada and Alaska. Ia le maise fo I la tau mai le ai o le kalesia Yesu Kiriso lau pa I o asungatai. Mai Salt Lake City, Utah, telo na I o tātou wō mainga o lo a o tawina fo I le universitea le kalesia Brigham Young University in Provo, whatalofa atu le tātou por Columbia. Ele ngata I lea o I la tolo lalampapa au I Seattle, Tacoma, Washington, le whiunga ia leota te vui Peter Strickland ma le whretua ia sau malai, ia whapea fōi ia le whanau ma le aingali I ma le no whaalo whatalo whatu Savea ia te utou, a lo le on sai ma lo fōi le soifua manuia, whaftai o le nā o toe te liwana I whanua ma le Salt Lake City, Utah, ia ma toe fōi ane I Seattle, a tai fōi tala mātango fio le taunu wanto le whainga malo, a le whatutua I le tua Samoa o tasi, ia malau tau fo itali ngā malo, malau tau whaaloalo māwarunga, ia sa whatino I le tātou malo le taunu wantu. O le si vaenga sili leo na tā ua I le vava I atu, I fuafuang whai, a lo tātou malo o lo iei I le taimile nei, o le pitia, o la ngona, ma le apoina, e le tu malo, ma le tu malo, ma le tu malo. Ia le tūlanga o fuafuanga alualu mamau a Samoa, le malo o tūlai mai nei, lana fionga mamalu, I le lana fionga le tumaita I panemia, ia malona fo I au waa, ia o lo to e sea I la tau o na ele ngata I le fono, o lo whatino nei I malo au whatasi, I New York, ai whapea fo I, nisi o le au malanga, o la ua fōfo watu mole, whale lawa singa, ia ma le peau wha mawae o le fionga I le tuputa mai tai o kuni Elisabeta le lua, o le malo, o le taupulenga Peletania, po le malo tele o Peletania. Ia, ia nasa tupu lava yaso o tuana yatu, ia ma le talutonunga. Ia, o le si vaenga tāwole no tilo tune I. O le sauranga fo e le fionga I le te fono, ia la uli ma le talutonunga fo ma le fionga le minstar. O mataupu tinam te mai tai ma anga so tai. O lo iai pea ia I tu malo. O lo o whaatau te e pea I le polo kalame ma le polo keti o le tasi le miliona tala. Mai o talandoa nei le malo. Mai la uwhanangolongo atu I whiutana inga. Ua toi ti lava. A olo I le taimi, e le toi whatari I le malo. O I tu malo le chapipi la te e le bele. Ia, ma komiti ia saie. Lea o lo whatu nei e whatino komiti. O na tātia lo lea. Lea whaawau I le porkarame le malo. Ma le nato polo keti I isi.
I tu malo wa umona ta pena ma saunia ma le stala o lātou komiti. Ia e whakaki e loa isi. Ai sa o whalonglongo atu le saunuanga le whionga i le tite whono. O lo o tau ma whai pēr. Anga i atu i le whionga i le Minster. Ia laki. Ai le leota laki. Ina ia maua pēr le ono sai ma mau pēr le tō vai. Ina ia tu o pe i le avanoa ai whanga solo loa. O lea lea no tau tala tu le mata upule nei. Lea ngai e wi ngā ia le tūlanga o le tau o le whaatau te e pēr. Ai no, i tu tonu o le mautawhona ma le paramene. Ina ia sa ili malo mō tangata umo le i tu malo. Ai wana ia vea tūlanga patino ia te oe malau tau te te e le whainga malo ma whainga whao pawhai o le polo kiki lava la tau ia. O le ale ala mai e se manuia i tangata umo le i tu malo. Ia. O se mea ia tau ia e le tala whengai. O titilo atu, tō tele la tau i o sui whaipule o le maenga whai o le fast. La tau tele i awai mai i le mele na whai anga whio le spungsa. Ele i awai mai la tau i le Mount Petis. Ni au te leilo, po le ale mafuanga, ai pei o na lipotia fo i nisi o tātou paanga. Ua tō tele lava wole o toi o mat, po le wha lima peono i lātou wole o toi vaia o lātou tino i ile. Ia, tailo iai, an mele nā lātou i o le whaitalia lava la ia ale sui whaipule ma le lātou vaenga whai. Ia pela ona ia le te vai o le sunga ia ale vena e ropo o toe tali watu o le to whaia tu uunsi o le si o le fionga ia salapinat ia maisi ia si la tau vaenga le na tau vai le na ai te fia whaatalo whatu le tua whine ia Lucia Soso, ma loso i fumunwia Lucia, whaatai le mafuta mai. Whaatalo whatu i le tama ia Yeti Sao, ia malewhaletua ia Lilieni i nai San Diego, mai se fo i le siufongo Samoa, le tai au fau, Long Beach, California, le sunga ia tule epa, li o sua, whawhitai, ia whapewho ia leuso ia suefuina o le ftelengi a tāwau mari le aitu matua o lo tutoe nei i Amerika ia whapewho le ftelengi a sangala manu whaitete talo whatu le tātou porklame ma lolo sa i whamunuia whatalo whatu le siufonga mo nei mātai au sunga whaiumo sunga whawhengainga man whaltua ia inai melponi ma lole soifu mwia taifo i le mafuta mai o le siufonga o Samoa i Kalestete ia le sunga fo i Tulua o le sunga ia Alex Fido ia ma momoti tufunga malo whaafitai fo i lautou ngā luenga longo pui ali iai ia lo tātou tunu. Mai se fo i le tautua le tātou whale o loa. Le tautua Samoa. Le sunga ia sua whaioso, ia whapea fo i whalitua e awhina, ma le no whaalo, ma le au whainga luenga. Tālo whātu ma lolo soi fo manuia. Ia le ngalo fo i le tāpo inga le whionga le suafa, le malu ma mea whaiva, ma le whalitua ia me sepa, i kalai stete lava alole soifo manuia whaafitai le mafuta mai mo lo soifo manuia me se fo i le teimi o le tau malulu i ngofie fo i ona pu AI i tātou i ngase me se lava
Whai le tui le fulu. Ia, ta ua tele le whai le tui le fulu. Ia, mau pe whai o tātou tui o lo whatorui nai I tātou. Ia, a wā le koviti. Ia, maisi ngase. Si meona mua. Talofa malol se fo mnuia. Ia, ai mai se fo I le tuafina a folole a fuatanga. Talofa lava, malole se fo mnuia. Whaftai fo I le mafuta mai. Te porosi osi aleni. Ia, ma le tuafina ia Elaine. Tui sa ula petelo. Talofa atu le telenga ia au matangi masi ma le whaletua ia toa tusi. Ia ma le ainga I Avondale. Alole soifo mnuia. Sunga fo I a palaesina ki tiona whautangia ma le tofine ia mele. Ia po le tusi fo ia mele. Talofa atu le tātou por kalame. O le to tele le tātou maftanga I nā le tulu manu. Talo fatu ia mfafelo ia tu fo il tato por clame ia ma vai fa le fo po la sia sul tato pones tato nu oli le nu oli o tato I nai Avondale I telenga ia la te moenga ia fa pe fo le tosi a toe ia mo le to tele lava talo fatu tato por clame le sunga ia tu san ili sua vanga na talo fatu aloli le soifo mduia malofo le langi mduia le malanga mduia mai Samoa to e taliu mai fo I whanua mo le saunga le mo talo fatu tato por kalame mo le wha moe mduia le ainga I Samoa ia e mese fo I o atina e na malanga ai e whatino talo fatu le fionga I le titifono fionga e pelota I vau matafeo feo le lua ben talo fali ma le filtu asina ma le soifo mnduia whaftai fo le mafuta mai I le unanga ma le tutua Savea ma le Tanoa Ava I le nei fo I vaenga o le tamatai Miriama masutele talo falava ma le soifo mnduia Aftai le mafuta mai I le tātou por kalame I le neifo I aso. Eina I whasi silanga leo te wawa ai le. Awana ingalo I ate oe o le lominga o le tātou tusi o le wao filifili. O le na o le limas futa la. Umafo I tātou lominga o le songa. O le teimi nei. O le alongo atu I se teimi o iluma. Ia se aso o le amawhai ona toe mauai. Ia le kopi o le tātou tusi le na o le songa. Na o le tātou ofisa lava I nei. Ia e le tālala I le asto nai. Na o aso lava I aso mai le e. Asunga fua se ia pa ia le aso whareire. I le tu la eiva le tau se io o le tu la e tolu I le uli. I le tātou ofisa numero tolu. Pa tolus from Leono Hobble Avenue I Manukau ia marelo vili mo le tātou ofisa lua ono lua tasi lima iwa tolu lua ono lua tasi lima iwa tolu o se vaenga e fia ave isa manatu taualunga ia lo tātou wafifine I whatalo fatu le telenga le ngahoi o peta alo fatu langi alo le soifo mnduia ia ma fa malo tu fo I ngā ruenga le lei o lo o tu lei ai ia le whainga panota o le sa I li o lea o se tasi a vea ma pule nuu o le ai tele I au kilani nei ia pe I tasi ale sui le nā ua tele na ave I ai ia ma taula I ai ia le wha moe o Samoa ma le Pasifika ma isi fo I tangata papalangi ma maoli ia pe ole sunga le na ia Efeso Collins. Tanga iane ia le pa ia maulunga le tātou tunu o I tu malo mapulenga whai tu malo o le nā o iai sui o tupu mai e wha pia fo I fo le tua matausi o alo mataba whanau o Samoa o lo o lātou whinau matau whetuli mai I le sailinga on 4 local boards pulenga le nā whai tu malo mana tua le lei. E lai titi a se teimi o mai eini whaamrianga mai le malo tele. Ioi, po o le Central Parliament, Central Government. Ai o le tele lava o tonu e whai I tonu I tu malo.
O pulenga lea whai tu malo, local boards. Ia, tau ona tātou malama manino lei ai. Ia whai whai ona tātou langolangoina. O la tau nai whai le tonu, ma o la tau whai le nā. La tau te whaasosoina le telo le paketi ma tupe maua a pulenga whai tu malo. E mwhai, ia, on whaatino ai ia mea ia o tau sisila ia mātango fie a wala. Ia le lei le whaatalipasi. Ia iai mori lungo le a wala. Ia maisi tūlanga mātango fie pe ia lavala au o tutoina whapena fo i parking facilities me paka i ta vale. Ia ma le saunga le mū i no fuanga e mawhai o nā ngā i ei ainga. O paka ma no fuanga whaitele ia. Ia, me o sāwali valinga, o le wha malostino, o le whai o le barbecue. Ia, e le wha pelse no fuanga tū te atu. Kia e ngā la pisi mana ngā pekingi o ka miki. Ilana o vai so ia. A whai mailaya a ta whētula istanga ta whai. Uso, whamole vai wha liria lau tō la pisi le nā tu lou. Ia, e kau oso le whari. A wiki whari. Le vatu le fautuanga ma le tua lalo, ma le nganga whaalalo, ina ia, a o ina lo mafufau, tu lau whaafonga mai le tunu. O le vere o leina tupu o le whaalo whai o tātou upu matala e whai i te ngata a mio valea ma mio leang. A lai la tau te whaia mea, e le whetaui ma le sisio manga, i amalo tātou vāna no fwai i nei, wheso tai, wheawa tai, I to todo le tu malo. Yo. Ala la fo le nai le yo no tau tele I me ia tatu te foi ne peo. O tatu au leo. Pacific Wardens. I le tu malo, ma le tu malo. O le matanga wenga o leo. O na o se vaenga to I titi. I la iti mata matalinga ma lima ma vai. E tua I ai I o le tatu community. Ai o tatu. O vai o mata ma lima o le ofiso le leo. I tātou maftanga whaapaanga. Working in partnership with our local police bodies is very important because our safety is within our own hands. And we should take responsibility for our own safety measures. Yelena? Ole a tātou oe. Tāle pese lea, se ili se awa noe tala noa tuai, e le tātou whale ta wale o le car for you, mō le teimi muri o le nei aso. E a ona tātou tau ma vai ai lea. Sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la. Sha-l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 a. Sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la-la-la. Ole apa ami ole lei. O ai se o mawaina. E sili sili lona tau nai lo penina. O na folinga ata ata. O lona lima ma fola I tangata. O inga na te tema o na fua I lava. Ele ti o ale tu si pa ia. Patusa o ile e kalesia. A Yesu te return a fili-filia. Tira oi o le whawhatua. Polo kala pena mai le tua. Se ono sa isoia e te fia mua mua. Sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la.
Ele mui mui pe ai hawa ua fio ai Yesu na ole loto maunalo ole anga malu ele mativa i oloa eta ulele ya lona i moa ele fa'a u pe mata fa'a noa e fa'a tau fa'a lele aule fa fine mata u i lele e ofui ele mama sili sili shala la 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 shala la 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 shala la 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 shala la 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 shala la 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 shala la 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 la. Ea le da, siu whonga mātango whio le sunga i ale lua, vili, yeru, i le a vā a mio le lek, tau tuola nā mo oe. Ia, ma tātou pespesenga fo i sui filoi, i le nei au auli o le astonai, ma futa mai i ale whaletua, le tō whine i a tala, whai fo i ma whonga tāu mori o le lātou pūlenga, ma lau whenga alwenga, ale car for you, i le nei fo i au auli. Whatalo fatu, malo le sufu manuia tala? Ia malo tau tua tunu u malo foi fai o fai wa Savea ia wai u manuia foi le nei vai aso Savea. Ie lava whaaftai. Ia ai whaaftai foi o lea uongo i aso le vai aso. Ia, a vai ala tā li poti lau whionga le whalitua i le nei foi i au auli mal whaaloa. Ia whaaftai lau Savea mo le Tanoa Ava noa. O le anganga whaaloalo, tue whatalo, whatupo i le paia, mal mamalu si o tata watunu, o lo whaapea o na maua mai pea le whaalau i loa ina si o mato company nei o le car for you. Ia wai loa fwoi masila fia le nei au nanga o na watele lava tama whanau o whaamanuia ina mai ala so apalai mai le mato company nei. Ia temi nei o lo tele mana noa i o mato ta avale, i le mato lotoa o lo whaapea fwoi o na maua aso ta avale i lunga le mato Facebook page. E mawhai lava o na tangtanga ai fuhai, e sa i le si ta avale i tala pia ngai mone ainga. Ia pia whaapea le si teimia te ngai mai ai i le mato ofisa. Ia pamanatu atu fo ye o lo whaapea o na whainga le venga full time. Ia o Pepa Masani lava e mana o mia i o mato finance o lo laisene ni usila. Sadia lava e mato so se laisene ni usila o lo pesilipi ia male tolu masina o lo bank statement. Mo e foi o lo whainga le venga part time. Ia e mawhai lava o na whaila wapalai. Ia pia whaapea o male tolu masina talu o na e whainga le venga part time. Mai lo ngā le venga o lo o iai. Ia mo e foi o lo o mawal benefiti ia o lo mawhai lo fo e o na psesane atu le car for you. Pea whaapea o lo mawala o tupe mawa i le 5 se lawa na ilunga i le baiaso. Ia awa e te nofuai su mele mātou lutoa e whiriwhiri e se ta avale tala whea ngai mo oe ma le ainga ia le mātou address tolu se lau Cray South Road i nei Manuewa ia pe e te wili mai foi le mātou numera wili fua o waru se lau lua fitu whaiva o no malu ia pe e te apalai mai foi lunga le mātou Facebook page o the car for you ia whaftai lava Savea mo le mātou ava noa. Malo whafti tine lava tala o le a tātou whelo i pēr, ma ria le sāpati a tāau, e te tala tātou tāau? Ia, sa o le ele pasi Savea, ia te tala whai mātou le i tū la se fulu, ia o na tapunia whala, ia le tū la e whale a fiafi. Ia, ma le lei, ma ria tine lava ngā lwenga lo tau wha mai, a lei a fiafi, tātou whelo i pēr, ma ria lava o le tū whine wha soifua ia. Ia wha soifua ia Savea. Ia. Ia le nā, tua whine ia tala, ia ma le la tūfoi o unanga, mai le Courage for You. E le whasisilanga le mai, a Mosa Yeremia, mai sa vea whamulmole. Pe mawhai lava le whailoa ane, ai eise ta mai titi mana o mia se whasosani so se mata upu o le a onga, ai mai se lava le year 12 to year 13, na maule le sosani a Yeremia, o lua tasi o valu, ia, Yeremia. Vini vi fo le tātou ofisa i le asunga fua.
le tātou ofisa lei lo ai ia po o se whaiaonga po se private tutor ia o na whaileo le tōtala male pulenga male ofisa ia awa o te ia nei lorio isi mea na pe tutongi oe pe le tongi o manu moana soalo fatalo fatu fo i soalo setu mua ia male tau maketi Samoa ina i manukau lo le ngā lui lo foi le tau ata il nei aso aftai mo ngā luenga lo o mwhaio na maua mai ai ia le matai ai le tunu ia e tele tau mafa ese o lava foi i meo le whingonto le sami mai aso na se i mawaiatu nei na malanga mai ai se tasi foi o tamali i mai Samoa ma o mai ia le meo le whangusea e lua whangusea ia tasi foi leo te ma oi foi le tu sapele se me ano e na ia ngang fa ku fa pengi fo lopu ia kia fa oka ola tilo tu ia I fang se ia ola no inga no matu I tele ale mata ngo feel se ia a o la le va ia tu le tele o sei na mi vale ale o ma ave ka ko fang se o kako mama o ma kako funga ma sole e te tau o na matua I ki e se sala ke le dunga le kumua o le afo o le sengalanga ia pe ko ki poki la kongu awai le te teia o mara mi o vale o me o senga I lato me e ma watu lisi me a kami fo lisi me fai lisi me vale ai alo fanga la I nai te nei ti o le tātou tunu ule no foi nei. O ale si mel na leu ke whakui. La kau whare kong kongu ami o singa le whai samo. Pero kai lua e pe kai kolu ia kenga. Na wafe le teimi o le koviki. E le si saina na. O tell what? Sole. E tolu teine ti masalo se meo le vao to sango le sfulu valu, lusu tas. E tu mai tono le falelo seina. Ma le sila sainga le kuyo au kafu. Ale au le leo teine Samoa. Ia e tau fai ofisi u mama nafa. Tu lou le whaafunga le atunu e maitanga ia le au tu maitai. Ia o fatulo oi o tau e ngofori sainga leo ai fiti lo fa isolo le automatai o le lopo ka mai po fa pe mai le kuma o ko lo sainga ya o fa pele la kala o to lo sainga a fe mai faku le kele mai le kele mai o fa o ko lo sainga mai sometime o fa ia fa aia oi lesi ka mai kain ia ai pe volele nga o mi milo afa pe mo ko al fa sole ka fe e fiel ka ul me o fa ko lo senga e fiel ka ul fangula ai fe mai ka la senga fe sili kengele e ka o ko keng e ka o minga e ka e afo e ka ngo fiele le fangule le kaulenga me le kenge e kia ai o so mai le sainga fe mai le spuru kala se furu ongo kala nga kan kwa umle fango va e fia sa o ka o ko kikio e vai le alo ko e fel sa alo ko e le singa no fe mai ja okay ave ma o sukas eu falei le ora le ma vel fang a kai le ko mai kai love city ku dis ko mai nga po o yor ko lo fa pe por se nga fe me cara al king e que mai fa kali mai o la se mai sometime
Nga ia la whainga part-timer, sa inga le whai I ke ngi ki o kakoku. Ia whakoi fo. Awara venga, wawa tau sinsile popoto o meo saina. Ao mai saina. E o mai teito tasi, e o mai na o tamaloloa. Mato ina. Malalato whaamue, I'm sure, guaranteed that's the whole essence of coming over as a single Chinaman. I mean, no disrespect to you, tātou singa masangi o lewa, ka ko wola ma kufakasi. Ole ngalu foula le wo maingi. Ele ai masisi sa ma son to lua. Ole whaamue atoa, male aunga atoa au te ia su e mai Samoa. Ale tasi lua pe tolu ni ngā varasinga. Varasinga. Ia ai la o kako, la le whikai ngi me whapea. O le kau ke whea I solo I ori kauranga ma. A leo mai sainga ia malako se vai kuskoso ia malako mea ia maungo ko ia. Ai ke ngi ki ori kako. Ia, ea, kalasi ko inga. Me pipi ia le sainga ke sau mese kako suka, mese kako whalao ngā ngi le fiafi. Ia po se a whakasi po le ase mea whapena. Ia le mea lana nai tup. Ai au mai whawhine saina. E o mai ama mai la te to lo saina. Ai se longa o mai lo, au po ai o mai lo ka alo I le. Ka pela ko ngā sanga me re o mai Ia Samoa le tunu pele. Ia o mo onga ma alo faanga muripo na leso. Ua mai atu fo I se motunga afa. Ia, ma ua sisi ofe fo I tautai whatili mo leae, rea seu I whanua le whatautainga ma le whatamaswali inga. O leo o tō le whale o tautai, o lau saa fo I whaiva o le lei aso. Ia, o si tangata ia masiana vaenga, o I fo I tufi tau whao le lei, o I fo I na vatu te oto I o nau tafa, mana ia. Ia se teimi au ngai. Ia whao ngā. Ale ai, ia whatawhea I nu ule ai ngā. Ele intanga te o lai. Ia lo whamaile tua vai lo tusa so tātou manuia. Ia tō foi manu o pule ma ianga le lei I le soifua tautua o le atanu. Au whainga luenga te tofi le aso tai ao. Ia manuia ma mana le upu fola. Whamangalo se leo o Savea I le nei au wauli. Ia manuia te le lavalo tātou o tunu, Savea le nei. Alofa tele mo oe. Tu ua utau I se tasi o a upese. E alofa atua I le uso o siamani, ia whapea foi le tua fine ia sulu, I Avondale. Ia manuia tele ia le nei e fiafi. Well, folks, that's it from me. Thank you so much for your kind company and really enjoyed that. And looking forward to spending some more time with you at the same place, same time, next Saturday. I leave you with my blessings and all the love in the world. Enjoy yourselves. And for those who are traveling back in the weekend, especially my dear friend and brother, Fionga Aiolo Potea, Brent Malolo, Tonu mai pea. Have a safe trip back to Arizona and say hello to our friends and families, Brother Steve, Kelso, and all of them in the States. I leave you with one of my songs saying, E mana tua pea oe, Savea le rei soifua, mo ia manuia. Ia, ma whātou whātou fo I na iau pāanga, o lo o ilunga o le apio fōlinga, o le Radio Samoa Facebook page, o le YouTube channel, whapea fo I le Twitter, ia o le Instagram and Linketh. Thank you so much. Whawhetei lava I lau tau tusi mai, ia whaamanuia le tua, ma ia pui lau tau seifua, tātou wheiloa I le vās fau seifua ma ia manuia.
Ta mama tina matu o le tunu. Ia manuia pea o tau. Ia manuia fo i la tau lo whata o toria i mauta ngā singase. Ia, toi whafoisia lo tau malosi. Ai whapitoa lava. Mo si o mātou anti, le tina ia mas malolo, sa sae malolo la fonga tonu mai pea. Manuia, maulo soifua. Ia, ma toi foi i le fale, i le vai asfo. Awane ngalo ia te oe, le porkalame. Samoa Coco Youth Show, te lenga ia se manu, Simon Matawhai, man mamalu foi, o le tupulanga te levou, o le ana tau tufa foi ia te oe lo la tau to mai, anga waa mataleni, ele a whiawhinei. Pea o tau talele sao, e manu malo la lau manao. Ua o iloa e alu, e whainga tāna ngalo o e lo